Þessi þáttur í bóði ná. Við erum með hérna búin að auglýsa millivers pakkan núna í síðustu tveim þáttum, en hann hafi verið með allan að kóða sem millivegurinn sem fólk getur farið inn á hverslun.is og nota til að versla návörur. Þessar gæða miklu vörur sem við erum báðið mjög hrifnir af. 25% afsláttur af öllu návi á hverslun.is og við elskum þessar vörur. Þetta eru bestu bæðirinn í bransanum, við höfum notað þetta lengi og erum í raun að mæla með þessu algjörlega frá hjartanu. Já, og ég meina, og það er ekki keypt en þann millivegs pakka sem next level pakkin bara inn á hverslun, hann bara millivegurinn, það bara pakkin og þá getið fengið semst, þessi vítamín eða þessi bætaefni á ákveðnum díl og í staðinn fyrir að borga meira fyrir einstök vítamín á bætaefni. Og ef þið viljið eitthvað annað en hennan pakka sem við settum saman, þetta er svona uppáhalds bætaefni okkar. Já. Og ef þið viljið eitthvað annað en þetta, þá er það bara algjörlega 25% afsláttur af öllu með kóðanum millivegurinn, hverslun.is. Það bara svona svo skápurinn hjá mér harður allan á stúthullur að ná vítum mínum hann að ef þið viljið sannanir á banki ég var upp á sjá við að við notum þessi bætiefni og erum mjög hrifnir að ná merkinu og bara er gaman að standa fyrir ná. Aron Móla, mættur. Já. Ánægður með að fá kallinn í millivegurinn. Já. Varu velkominn. Takk fyrir að fá mig. Já, takk fyrir að koma. Þetta er búið að erfið fæðing hjá okkur. Já, þetta var, við ætlum að taka þetta fyrir jólinn, en svona aðeins fór eitthvað á, síðan þurftur að fara til Morokko það ekki. Jú. Og Úr maður með marga bolta á lofti. Já, mætti segja það. Já, hvað ertu svona að bralla þessa dagana? Núna erum við bara niður í útrúpjöndraunum. Að vinna hörðum höndum bara við að hérna, endurnýja samninga og stækka við okkur og, hérna, og fara bara í nýjar áttir. Við vorum með svona fyrir önnina og seinni önnina í útvarpinu. Þannig að fyrir önninir var klálega rosalega, hún fór fram úr öllum okkar með björtustu vonum sko. Og við erum núna bara að vinna í að bæta útvarpið sem sagt, útvarpundur á þeim. Og svo er handan við hóttinni, náttúrulega ófærir í gangi núna. Svo er handa við hóttinni... Þú leggst í henni? Já, ég leik í ófæri. Og hérna, handa við hóttinni borgarleikhúsið, kæra Jelena, og svo er ég bara að vera pappi. Er pappi, ég er ekki að verða pappi aftur, ég er pappi. Shit, þetta getur verið miskilið, sko. Gott klikk, beitsamt. En já, ég held að það sé að eina svona sem ég að gera núna þessa dagana, og eitthvað social media tengt bara svona persónulega ég sjálfur. Hvernig hefur gengið þú ert náttúrulega jökla mörgum boltum mm-hmm. Hvernig hefur gengið svona að fókusur á hvað ákveð og svona sleppa kannski einhverju upp á það að standaði betur öðru svið hvernig gengur að svona finna þetta balans fyrir balansinn? Ég er maður engan balans sko. Ég finn, sko, það er einhver náttúrulega balans í mér. En þú veist, bara í gegnum tíðina þá hef ég verið að brenna mig út mjög fljótt oft, þú veist, ef ég er að taka með mörgum verkefnum, sérstaklega ég var að byrja að vera snappari, að þá fór allur tími minn bara í það að búa til content og gera, þú veist, og reyna að vera fyndin og þú veist, og sjá hvað virkar ekki og fá feedback og á sama tíma að vera að fá frá öllum einhvern veginn, þú veist, bara hvað ertu að gera, því það vissi enginn hvað ég var að gera. But they see now, nei, now they do, fuck you haters, en hérna, en þú veist, það, og þá var ég ótrúlega, þá var ég alltaf bara á fullu að hérna búa til content og sofa lítið yfir í contentinu mínu og þú veist, þegar ég var að gera dílu fyrirtæki að þú veist, passa allt var ég gett gott fyrir fyrirtæki að það var að koma við út og ég var að koma við út að áhorfendur myndi vil fíla það sem ég var að setja út og þannig að það var rosa mikið svona fyrstu tvö árin þegar ég var að koma upp á samfélagsmiðlum, þá var ég bara, þá var engin balans í neinu, þá var bara eitt fókus sko, það var bara þetta. Svo núna þegar ég er, sko, ég búið með skólan, ég er búin að leika í ófærð og þegar ég svona einhvern veginn bara, ég þroskaðist bara, þetta kendi mig svo margt, þú veist, að brenna mig út ótrúlega fljótt fara bara í kvíðaköst og fara bara mjög langt niður og mjög hátt upp og hérna, vera brotum allt, sko, það kendi mig mjög mikið
Þannig í dag veit ég bara núna eftir klukkan á, veist, ég get vakna snemma og ég get verið að vinna að það rútínan í stúdíu, þú veist, þá bara mætum við níu og svo erum við bara til svona, þú veist, ég til sex og svo hérna og þá get ég bara að fara heim og þá get ég átt tíma með fjölskyldinni og svo ef við erum kannski búin að skipulegja eitthvað þætti þá gæti ég haft meiri tíma kannski í hádeginn sem var heim og í fjölskylduna og svo þannig líka þegar litli kom í heiminn þá breytist mjög mikið rútínan sko bara því að við þurfum að deila álæginu og hérna og það miklu meira bara einhvern veginn skilningu fyrir því í bara umhverfinu sko þú veist í á vinnustöðum og svona þú veist ef maður yngri þá var maður alltaf eitthvað veikur þú veist það er að þegi það öllum alveg sama þú veist veikur drullaðir innan eitthvað gerði þetta en þú veist barnið mitt búið að vera veikt núna síðan á sunnudaginn og mér finnst vera búin að erfita svona þú veist ég mjög lítið sofin þessa vikuna til dæmis en það eins og svefnþröskuldur en hækki þegar eignast barn það bara það fárlegt þó þurfi minni svefn þó svo ég viti að svefn mjög mikilvægur eftir að hafa hlustað á hann podcasti á Joe Rogan og byrjaði að hlusta bókina hjá honum hérna Matthew Walker sem alveg bara það skeri að heyra þetta það bara mjög skeri að hlusta á þetta fyrir það sem maður ekki hlusta á það podcast endilega tekja því að promóta annað podcast í þessu podcasti það mjög áhört með svefnum og bara þegar hann sagði að allir svefn sem við höfum tapað ekki hægt að vinna tilbaka þú veist, hann permanent þannig að ég úr 12 ára byrjaði að fara að snemmi áttir skilur, þú veist, ég 25 ára eitt fjóruði búinn, sko eins og Gauti segir, en hérna þannig að þetta hefur verið svona trial and error hjá því svolítið að í rauninni að finna þennan balans á því að gera það sem þú verður áhuga á og það sem þú vilt kannski ná árum við Einmitt. Og það klálega, þú veist, eins og til þess ég hef mjög erfitt með að ég með mjög mikinn atlíksbrest, ég hef mjög erfitt með að setja sig niður og skrifa niður bara dagbók eða svona, þú veist, bara plana hvað er að fara að gera, eða bara, þú veist og öfund alltaf fólk, þú veist ef ég á skrifstofunum, ég sé eitthvað opna kalendrið sitt og ég sé bara, þú veist, línur út allt og ég bara, fuck hvernig get, þú veist, hvernig það svona smá öfundsjúkur, sko en ég læta ekkert sjást en ég hef samt, þú veist, ég hef gerði það einu sinni þá bara settist ég niður, bara forsaði mig til þess að setja niður dagatal og ég bara skrifaði niður á dagatal, bara dum og þú veist, fór svona 85% eftir en á sama tíma þá, þú veist, þá fannst mér ég samt vera mun róleri í líkamanum, eitthvað, ég var róleri bara meiri hugur og því að, þú veist, ég ennþá að lendi því einmitt, þú veist, að hérna, eins og með ykkur ég til ég að koma og svo bara þínu shit, nei, ég að fara allt annað þá og svo bara, herri, já, sorry, ég búin að bóka með annað það kemur samt sjaldnar fyrir núna, sem að ég svona ég stimpla niður ef ég að fara á okkur hluti og svona, þá setji það alveg inn í reminder hjá mér og svona, en klárlega, ég þarf klárlega að fara að bæta mig í skipulaginu mínu sko. Það að held ég eina sem að ég þarf að gera sko. Og líka kannski að geði þetta að vera svona ástríðufullur eins og þú er greinilega, skilur við en síðan kannski slæmi hlutin við ástríðuna þegar þú ert farin að vera það ástríðufullur en það að fara að hamla öðrun sem lýsins eins og bara heilsunni eða fjölskyldinu eða það skilur við Já, 100% sko og ég fann það sérstaklega því fór út núna þá voru við saman í 12-13 daga 14 daga hérna í Afríku þá var það bara ég og tengdafjölskyldan sonu minn og kona mín og við vorum þá bara alltaf saman þannig að mér fannst líka bondi við náum að bonda mjög mikið og ég tengdist sinni mínu miklu meira og hérna því hún hefur verið með hann miklu meira heldur en hérna sérstaklega því hann fættist í svona miðjuferli og ófærið og þú veist þetta var búið að vera rosalega mikið einmitt, þú veist, ég hafa mikið að gera hjá mér einmitt á tímanum sem hann var að fæðast og þegar hann var nýfættur og var svo í skólanum líka þannig að það búið að vera mikið álag á henni sem sagt, hún búin að vera meira með hann þannig að mér varst það mjög og maður finnur það sko, ef þú ert faðir þá getur þú veist, þeir sem eru feður og hlusta á þetta podcast, þeir tengja við þetta að þú veist, þú finnur bara leiður tengingin við barnið, þeir eru minn betri og sterkari sko þá, þú veist, þá verður einhvern veginn bara allt í lagi þá verður allt annað bara piece of shit sko, Já. Allt annað öll vandamál í þínu lífi verða bara þú veist, þau eðast út sko Þið náttúrulega báður á nýjónir feður, þannig að er þetta ekki svolítið, þú veist, þetta náttúrulega fárlega erfitt, að, veist, ég þekki þessi trífning af alup krakka og þurfa að forna ýmsu við að alup krakkan, en samt gerir þetta ákveðin, þú veist, tilgang í lífinirunum að ala upp bara krakka, skilur, en þetta er svona bæði, þú veist, hamlar einhverju og gefur einhverju ótrúlega mikið. Sko, ég finn bara fyrir því að ég veit ekkert uppeldi. Veit ekki neitt það, sko, og ég, þú veist, lesið einhverjar nokkra greinar og eitthvað svona, Hildur hefur lesið mjög mikið, sálfræðingur, með BS í sálfræði og hérna,
og alltaf svona, þú veist, þannig að hún bara mín alfræði orðabók þegar að kemur á uppeldi, sko. En ég, mér finnst ég samt mér mjög góður uppeldina því að ég bara að sína ást og umhyggju og hérna, er bara að sína bara góðmennsku, sko, en hann alltaf er ennþá mjög lítill. En það mjög þægilegt að hafa hana vel hérna, mér, heldum, við erum, þú veist, hún með eitthvað fullt af eitthvað svona hugtökum, svona, svo, hann bara að leika sig með ræ, Rædótt er sem sagt eitthvað svona þeng sem hérna, þá bara eins og bara skálar eða bara bastkörfur eða bara kubbar, svona einlita kubbar hlutir sem að vekja ímyndunaraflunni hans, þú veist, fyrir okkur lítur þetta mjög döll út, skilur mjög nútral hlutir, þetta er eins og eru oft flestum leikskólum, svona stóri kubbar og eitthvað svona allt það rædótt og leir og eitthvað svona þetta hlutir sem að, þú veist, barnið þarf þó að fysikli búa eitthvað til í staðan fyrir að gefa þeim fullklætan aksjónumann kallt með byssum og bíl og hund og, og eitthvað svona, lego er líka ræ eitthvað leiti, þú veist, ekki þau að fara til leiðbeiningunum, þau voru bara að fara hann í kassan og búa eitthvað til sko. Þannig að það er og ég tengi mjög mikið við það sjálfur því ég var mjög, þegar ég var yngri þá var ég mjög svona listrætt og kreatív á þess að vita af því einhvern veginn, þannig að ég var ekkert að sækjast eftir en, þú veist, hobbyið mitt var bara alltaf að teikna og, og hérna, og elskaði lego og elskaði allt sem að koma því að svona bardúsera og fór svo að taka upp videokameru og byrja að klippa og það var svona mitt medium til þess að Því það kannski ekkit mjög mikið ítt okkur út í að sinna þessum kreatív parti eða þú horfir kannski á svona skólakerfið heild, sko Já, ekki neitt, sko Í rauninni mjög lítið bara, hérna En ég hef aldrei heist þetta rætt og ég, hérna Ég myndi kynna það Út að fara beint út í búið að kaupa Þetta er ógæslega sniðut, sko og, hérna, og þú veist, vissulega er hérna, svo náttúrulega þegar að kemur að tengda mömmunni sko, eða tengda mömmu barsins, skilur, eða svo mömmu minni og mömmunni heildar, að maður finnur líka núna að þú veist við erum með eitthvað ákveðna stefnu og bara svona allt niður nýra og svo bara, herri, getur þú passað? Svo kemur, skilur, og það er búið að tróðum búinum pulsu og við erum bara ekki, hann, við erum ekki að gefa honum kjöt skilur, og það er búið að hérna, gefa honum hellika geta og þú veist, hann er með að leika sem er svona og svona og svona, og maður er bara eitthvað svona Hvernig dílar við það og hvernig Ég díla ekki við það Ég er bara hefða hendur upp loft bara leifum hérna. Skaðin skýðum bara Já, leifum bara, þú veist En hún er náttúrulega bara að sína þau eru bara að sína barnið á ást og eru náttúrulega bara að gera það besta fyrir barnið sko, vera að sína það mikla athygli og það er eina sem ég byggjum sko, bara að barnið sé ekki bara eitthvað að skilja eftir út í hotni með ís Já, akkurat Það kemur á góðum stað Já, en það Það bara ferli og pæli hvernig allar alveg krakka en og það alltaf margt sem hægt að velta fyrir sér og kannski velta fyrir sér sömu hlutum og mikið og kannski er óstressaður eða húst, hvernig hefur verið að svona, það hafa vænt alveg mikið sem getur gert húst, hvernig hérna, hefur verið svona að vita að húst, finna út hvað það vilja gera fyrir krakkan húnir? Ég veit ekki, það hefur eiginlega bara alltaf komið frá Hildi, sko. En Hildur hefur eiginlega bara sagt, þú veist, jú, það er alveg einhverju hluti komið frá mér, vissulega. En þetta er svona meira bara, hún kemur með einhverja tilöfu og ég bara, já, veistu það, þetta hljóma bara vel, þú veist, að því hún er alltaf með eitthvað svona, allt svona eftir bók, eftir einhverju svona öðrum bókum heldur en við vorum, þú veist, þegar við vorum alast upp sjálfur, sko. Þú veist, þegar við vorum yngri, þá var þetta bara fórst í leikbæ eða dótabú og kefti bara eitthvað dót, skilur, og þá bara eru farið upp í herbyggja leikæri, þú veist, það var svona, það var minna verið að, þú veist, að því að fólk fattaði ekkert að við sem sagt, börn eru mjög klár og eru ótrúlega fljóta meðtaka og grípa hluti, en á yngri ára, þú veist, þegar við vorum yngri, jú, vissulega voru eflust einhverjir fóruldrar komnir þang á þann stað, en svona overall, kannski svona vitneskjanum uppeldi var kannski takmarkaðari að því að þú varst ekki til dæmis með internetið, þú varst ekki með þú varst bara með vini og vandamenn sem að í þínum svona einsta hring í staðan fyrir núna getur aflaðir upplýsingar út allan heim og þú veist, og hvar sem er hvenær sem er og kynnt er allt basically, þannig að í dag eru til svo óendalega margar aðferði til þess að alveg börn og við erum heldig bara svona að peka út svona það sem að okkur líst bara vel á og svo þurfum við náttúrulega bara sjá líka hvað hendar honum en eins og ég segi, hann er ennþá svo lítill sko. En þetta samt einhvern veginn bara kemur, þú veist það er ekki, maður er búin að þegar ég átti ekki barn, þá pældi ég svo mikið í alls konar hlutum svo bara þú eignast barnið, þá ertu bara já, ok, ég þarf ekki að kvíða fyrir neinu af því að bara, ef ég til staðar það er nóg Ég held að það sé góð punktur að sko grunnurinn er bara þú með þína skilur sér þessa nálgun á barnið að þú bara elskar það sættir þið við allt bara og svo eru hitt bara aðferði til þess einhvern veginn að vinna í kringum það ég held að það sé einhvern veginn svolítið svona nálgunna því að þú getur alltaf farið onni í einhver smáatriði varandi hvort sé betra að leika sig með
þetta dótið að betra að vera með þessa svepprútínu eða eitthvað leis, en ég held að grunnurinn byrja alltaf þar bara, þú þarf bara að segja ég elska þig og svo vinnu okkur þaðan sko. Það er bara grunnurinn að góðu uppeldeldi sko, að vera til staða fyrir batisett sko. Og já, that's it sko. Ég held að það er, ég held að það sé bara það er lykillinn í þessu öllu vera til staða sko. Herri, hérna, talaðu börn og eitthvað þannig að hérna með bókina tilhengjablæðir, hvernig gekk með hana? Herri, það gekk bara ótrúlega vel við seldum bara eiginlega upp allt fyrsta upplæðið og hentum í annað upplag leið við vorum að selja allt hitt þannig að við eigum núna fullt að bókum eftir þannig að við förum í aðra herfum með bókina hún seldist mjög vel við hérna minningasjóðu Darra sem hérna já bara eitt líf þau keyptu upp sko ef ég að fara rétt með töluna því að ég ekki að sjá tölurnar í þessu það annar einstaklingur en það var eitthvað í kringum 400-500 bækur sem þau keyptu af okkur til þess að gefa öllum leikskólum á landinu og þau gáfu eitt eintak til leikskóla og hérna og okkur finnst það bara það var svo fallegt sko ógæslega fallegt samstarf og við erum að fara í meira samstarf með þeim fyrir svona forvarnir og kynningar sem við ætlum að reyna að tengja einhvern veginn saman inn í þessu en og segðu okkur aðeins frá bókinni hvað hérna, kannski hvað er hún og hvað svona varð til þess að þessi bók var til sko, bókin heitir Tilfinningablær og lítinn björn sem er Tilfinningablær fyndi það því að sonur minn heitir Birnir Blær og við vorum ekki búin að pæla mikið í þessu fyrir að bókjum komin í hendurnar, þá var ég bara að byrja, þetta björn, hann heitir Birnir og hann heitir Birnir Blær og þetta Tilfinningablær, við vorum bara að svo komist þér endur að því, smá side note, að það víst í, hjá einhver félagi, einhver svona hérna geðhjálpafélagi, þá einhver björn fyrir börn sem heitir Blær, sem Tilfinningablær. Við vissum þetta ekki fyrir að bókjum komin út, þannig að fólk var að spyrja, já, þetta í samstarfi við hann bangsa þarna sem einhver nota, það var bara einhver bánsi sem heitir Blær sem við mjög fyndið af því að við vissum generally ekki það frá því en við, ef þið eru að hlusta Tilfinningablær sem eigið hinn björnina og endilega bara tala við okkur, við erum alltaf tilbúin til að skoða okkur samstörf af því að fyrst og fremst þá erum við í þá erum við bara styrtarsjóður þá erum við basically að nota bara samfélagskraftana mína og bara andliti mitt til þess að vekja athygli af því að hvað er kannski önnur félög sem erfiðara með að koma sér á framfæri vekja athygli á þessum málefnum þannig að þá erum við bara að nýta mína krafta til þess að safna inn pening í fyrirtæki sem við svo dreifum á önnur fyrirtæki sem að þurfa mest á í halda og er að vinna við þetta dagstælega. Já, bara svona góðgerðar í rauninni. Já, það er basically bara góðgerðar starf. En bókin, ætlum að klára það, þá Tilfinningablær fjallar sem sagt björninn Blæ sem að er að já, díla við tilfinningar, er að upplifa tilfinningar fyrst skipti í samræði við sem sagt, barnið og foreldrið sem er að lesa bókina. Þannig að bókin byrjar á því að það kynnt fyrir grunnþarfinnar sem er að þú veist, þú þarft að sofa, borða, drekka, pissa, þú veist, fara á klósti. Þetta eru grunnþarfi líkamans svona, sem að við þurfum að sinna, sem að er bara í okkar daglegu rútínu og við pælum ekkert mikið í. Nema að þau fyrir að fasta eins og vorum að tala maður þá mögum ekki borða en hérna og þannig við byrjum, kynningin á því svo fyrir við að tölum tilfinningar og við erum að reyna að tengja tilfinningarna við grunnþarfinnar á því levelega hérna að foreldrið er að lesa bókina í samræði við barnið og þá stendur til dæmis að þegar að þú veist þegar þú upplifir reiði þá geturðu upplifað og þá reynum að reyna að setja þetta í eitthvað svona myndrætt mál og oft er og, veist, og foreldrið getur náttúrulega líka pikkað upp ef það veit hvenær barnið sitt er reitt og hvernig barnið hegðar sér þegar það er reitt þá getur það nota það dæmi líka til þess að en við gefum upp eitthvað dæmi eins og kannski kreppan hefan eða þú veist vera reiður út í aðra og langa kannski til þess að springa þú veist þetta er svona einhver orð sem við notum bara einhver hjálparorð sem að svo foreldrið með eins og ég segi getur notað ef að það veit náttúrulega manna best hvernig barnið sitt virkar og svo erum við að tala sorg og svo tölum við kvíða og erum að taka bara rosa litla til svona hefðbundna tilfinningar þetta náttúrulega verum ekki að fara það til sko yfir 200 eða eitthvað orðið við tilfinningar sem að við náttúrulega bara vitum ekkert það til svo mikið undirflokkum og hverjum einu tilfinningu þannig að við erum að taka svona bara að helsta að yfirborðinu og erum raunin að ráðast á garðin þar sem hann lægstur sem náttúrulega bara þegar þau eru í leikskóla þegar þau eru byrjuð að meðtaka og eru byrjuð að appa eftir og byrjuð að skilja svona aðeins byrjuð að móta sér umhverfið því að þetta var aldrei kennt þegar ég var yngri sko. Það var aldrei talað tilfinninga það var bara ef þú meiðir þá talar við okkur og við förum til læknis þú færst plástur eða gifs
þú veistu þá maður bara, já, alveg rétt og það bara nákvæmlega sama og gerist þegar þú lendir í áfalli eða eitthvað slíkt og þá ná, tiltölulega nýbyrjað að bjóða upp á þessa þjónustu sem að voru kannski getur á sínum tíma og fólk þurfti að leita sér meira til þeirra í staðan fyrir þetta sé bara svona eins og allir áfalla hjálp eftir áfall eða þegar þú upplifir bara fyrstu ástarsorgina skilur þú veist ekki, fara allir í gegnum það annarkort þú sért í tíu ára eða sért, þú veist 16 ára eða eitthvað þannig að og það alveg jafn mikið áfall og hvert annað áfall þannig að en þetta allt bara svona hlutir til þess að fyrirbyggja það að þegar þú lendir í því á þeim aldri að þú veitir ekkert hvað það upplifa að þá kannski ertu búin að fara í gegnum einhvers konar kennslu í já, leikskóla og grunnskóla Já, þannig að sé búið að svona þannig að þetta kom ekki kannski á óvart að þetta sé ekki óeðlilegt einmitt og sé lægi kannski að upplifa tilfinningar og þú veist já, bara alveg og maður sem með þetta það kannski bara í fína lægi að upplifa allt sko já. Þannig að það nefnilega einmitt að hérna kemur aftur þessu uppeldi sko að bara að leifa krakkanum að upplifa tilfinningar og líka ég búin að vera svona þú veist, það svona gamli draugar í mér að þegar hann svona verður pirrandi, skilurðu krakkinn þegar hann verður, fer ykkur köst og leiðilegur eins og gerist bara með börn að þá, þú veist, verður maður oft sjálfur svo pirraðar eitthvað svona, þú veist, maður langar bara að segja skilurðu bara hættu þessu, en þá þarf ég bara að hugsa hvað ég þó að sína barninu þú veist, ef ég að sína barninu reiði, ef að það að upplifa tilfinningar að þá lærir það þá hegðun og hættir þá að sína tilfinningarnar í staðan fyrir að sína þær þannig í staðan fyrir að vera reiður þegar barnið þetta leiðilegt eins og mun gerast að þá hérna frekar að sína þið skilning og segja ég skil að þú ert að upplega tilfinningar og þú veist og sína einmitt að þú setti staðar fyrir barnið þá byrja barnið að læra að geta leita til þín þegar það líður illa og þá getur þú fyrirbyggt já bara til dæmis eins og við Íslendingar eigum mjög erfitt með að tala um tilfinningar og hæsta hlutfall sjálfsvíga á Íslandi náttúrulega bara karlmenn og það af því að vil ég meina að við erum búin að vera svolítið að berja nefann í borðið með svona karlmennskunni og ekki að grenja og þú veist, þú ert karlmaður og ekki sína tilfinningar en konur hins vegar, þú veist, það búið líka að setja þær í ákveðin form og setja einhvern ákveðin stimpil á þær sem tilfinningar verur og að þú veist, já, þetta bara, þú veist, þetta bara einhverja kellingar og dari, eitthvað svona, svona leiðenda form að þær eru samt hins vegar ástæðan fyrir því að ég, þú veist, mín sko álutin á því að prósentan þeirra er læri að því að þær tala við vinkunum sínar tilfinningar og þær tala við vinkunum sínar vandamál sem þær eru að upplifa innbyrðis heldur en karlmenn sko. Já, strákar líka kannski að karlmenn kannski eins kvatjur hann líka. Mun kvatjur sér. Það stelpur reyna víst meira að gera sálfsmál skilur til dæmis. Já, en, já. Það nefnilega alveg rétt. Það reyna ofta, þú veist, það reyna en þá það oftast bara svona cry for help. Þú veist, ef við tökum bara svo djart til orða en þú veist, þá það oftast þá eru þar, þú veist, þá vilja þær ekki gera það en þær kannski fara út í það en mistakast. Já. En annars, en kallarnir þeir bara, þú veist, þeir fara alla leið og þú veist, klára málið. Nákvæmlega. Hefur ekki átti, þetta eins og sagðir, þetta algengast að dánarsöku Íslandi frá 15 til 19 allana, veit ég. Já. Og hérna, hefur ekki að pælt í þessu meira, annað en að sína tilfinningu, hefur ekki að velta þessu meira fyrir, hvað er? Hvað við getum gert, þá var, sko, það náttúrulega, ég fór sjálfur í, með fyrirlestra í skóla, í sko grunnskóla og menntaskóla, svona eiginlega ekki, ég myndi ekki segja alland, en ég fór svona lengst kannski í Hveragerði og líka hérna aðeins út fyrir hérna í Borganes og ætlaði að fara miklu lengra, ég var að ætlaði að taka hringin sko, en svo einmitt bara kom lífið og bankaði á dyrnar og sagði er þú þurft að gera aðra hluti en það hefur alltaf verið, við ætlum að ég ætla að endurveika það klála af því að það bara, ég búið með skólan og svo núna þannig að það gæti komið einhver tími sem ég geti þá farið og tekið Akureyri og tekið hérna Ísafjörð og farið kannski reynda að þræða bara svolítið Ísland og reynda að fara í skóluna út á landi það sem ég bara með fyrirlestur, það sem ég tala fyrst og fremst allir gráta og hvað við stöndum fyrir og svo tala ég bara mína sögu þegar ég upplifiði náttúrulega áfallið að missa systir mína 2011 og fór einmitt þá bara í bara hérna þú veist, einmitt ekki þá átt sem ég átt að fara og lærði hins vegar samt, þú veist, því að það tala líka að fólk sem að lendir í áfalli og fær ekkit einhver almennlega hjálp eftir ákveðin tíma, en það oftast bara tvær leiðir sem að þú getur farið í, það að fara bara beintnir á botnin, eða þá að það gemur eitthvað fyrir og þú farið eitthvað svona nýja sýn á lífið og þá breytist eitthvað þannig til þess góða. Og ég myndi segja að ég hefði bara sem betur fyrir lendi því
og ákvað þá að taka bara einhverjum svona þú veist, þá leit ég bara á lífið sem ekki bara einhverjum svona sjálfgefum hlut og leit á minni vandamál þú veist, leit á vandamál í mínu lífi sem engin vandamál þannig að þá breyttist mjög margt í mínu lífi eins og þú veist, ég tók ákvarðanir sem að hún er kannski djarfari og svona þú veist, ferilslega séð sko. Og fór þá áfram og þú veist, og er þar með í dag á þeim stað sem ég í dag sko. En þannig ég að tala líka bara við krakkana hvað þau þurfa að gera þegar þau eru að þeir eru upplega áfall og undantekningalaust 100% tilvika eftir hvert einasta skipti sem ég fór í skóla þá voru það oftast einmitt gæðarnir sem voru svona kallaði yfir salinn svona þú veist teffararnir sko þú veist maður var að segja eitthvað og þá var svona ja okay og hvað þá svona eitthvað svona og maður bara ja bara svona og dalalala það voru eiginlega ég ekki greiðast 100% tilvika þá komur alltaf eftir sem sagt hérna annaðhvort komu til mín eða tölum við mig á Instagram eða Snapchat og þá opnuðu sig sko. Þá sögðu bara ég hef ekki geta leita til neins og þá var einmitt eitthvað vandamál sem að alveg hrikalega þú veist þannig ég sá mjög mikið sjálfum mig í þessu af því að ég var náttúrulega þú veist hérna trúðurinn í bekknum alveg mjög lengi og var svona hrókurallsfagnar og mjög athyglisjúkur hef alltaf verið þannig að ég tengdi mjög mikið við þessa stráka sko og stundum voru einmitt líka stelpur og hérna og ég eyddi oft mjög miklum tíma bara einmitt tala við þau og hérna vona bara að þau séu betri stað í dag sko. Já, og það kannski hægt að segja að það sé gríma sem að þú ert að fela Sérst, þú ert að reyna að fela þetta með þessari hegðun eitthvað sem þú ert að glíma við er það algengt eitthvað sem þú hefur séð að sé algengt eða er það eitthvað sem þú gekkst í gegnum þína sorg að í rauninni að haga þér öðru sér heldur en þeir leið Já. Þarna, þú talaðir einhver stig einhverju viðtali sem ég las við þarna, sérst, að sorg einhverjum 7-8 stigum hvernig fórst þú í gegnum það ef ég má spyrja? Sko, þau komu bara, þau eru ákveðum mörg þessi stig, ég man ekki alveg nöfnina af öllum en þetta sorg, afneitun depurð, reiði og þetta allt mjög erfiðar tilfinningar sko og svo eitthvað sátt í lokin en þetta getur komið í mismunandi röð sko, þetta getur komið fyrir mér var þetta afneitun fyrst að ég var bara í mikilli afneitun eftir að systir mín dó og það mjög skrítið að segja það því að þú veist það eftir svona maður veit bara einhver einstaklingur í dáinn og það eftir einhver annar þú veist sem að ef ég myndi segja þér þetta þú veist ef amma mín væri í dáinn og ég myndi segja að með dáinn ég bara með lesand eins og sé bara að koma heima eftir sko og þú var svona já ég skilji þú veist bara sína hérna bara velvild og skilning en það þannig það mjög skrítið af því að þið líður eins og hún sé ekki farin sko það það sem kannski það erfiðasta við afneitunina af því að allt í einu áttar á því að það að svona það ekki sko og hérna og þetta kom líka svolítið sterkt inn af því að við upplifum eins og mjög margir sem að upplifa missi ástvina að þá voru sko þá var fullt hús hjá okkur í svona 3 mánuði var alltaf einhver lið heima ég kom heim úr skólanum og þá ég var bara í bómul þú veist í 3 mánuði var alltaf einhver bak eitthvað var alltaf einhver var til matur þú veist alltaf einhver eld eitthvað þú veist það var bara séð okkur frá atilu það var alltaf einhver sem gat skutlað það var alltaf einhver sem gat gert þetta og þú veist það var bara vinkonur mömmu og þú veist og bara fjölskylda og vinir voru bara heima hjá okkur alla daga í 3 mánuði svo bara allt í einu hættu við að mæta skilur af því að bara fólk þar líka bara lifa sínu lífi og þá fyrst upplifði maður depurðina sko og hérna sorgin í þessu öllu saman af því að þá fattaði ég svona alvarleika málsins af því að þá var mamma bara liggjandi upp í rúmi og ég að mæta heim til skóla og tómur ískapur og ekkert að frétta og ég þurfi bara að redda mér og þú veist og hérna hlutinni bara í rugli sko og að skrítnast að vara þú veist kannski margir tengja við sko sem að hafa upplifað ástvinamissi að hérna að ég var að tala við um vinminn um daginn sem var að missa pappa sinn sko og var að segja honum bara þú veist hvað var best að gera og hérna hann leitaði bara til mín og ég hérna og ég sagði honum það sko ég dreymdi pappans það var rosalegt maður hérna og hringdi svo í hann og þannig að við vorum alveg sammála því að pappans væri ennþá til staðar sko hann væri þarna að sjá vaki yfir okkur sko og honum sem var mjög fallegt en hérna en þá var ég að tala að það svo skrítið að þeir eru missir eitthvað að lífið heldur áfram í kringu þig sko umhverfið heldur áfram að snúa sko og þú veist það ennþá auglýsingar í gangi og þú veist það ennþá fólk að mæti sund og þú veist það fólk að posta mynd á Instagram hlæjandi og maður bara þú veist þetta það fannst mér alveg út á túni sko alveg bara ég botnaði ekkert í fannst það svo skrítið
auðvitað skild, þú veist, auðvitað var partur af mér sem var bara já, svona þetta bara, en það var annar partur sem var bara, af hverju eru ekki allir í heiminum að syrgja með mér já. sem svo, þú veist, það skrítið að segja þetta en þegar maður í þessu, þú veist, í þessu ástandi þá meikir það mjög mikið sen, sko því að, þú veist, mann líður líka oft eins og maður sé svo eini sem hefur lent í þessu já. Hvernig, þú veist, þú talar mjög opuskott tilfinningur og allar þessar erfileika og svona, Úst, allan mjög heppin og lendir ekki einhverjum erfileikum yfir ævina, en þú ert alltaf að lenda erfileikum bara miss mikla kannski, já. Alltaf mjög mikla að missa sýstu sína, en hvernig dýla maður við erfileika? Skilur, hvað er það sem þú gerðir? Ég gerði ekkert til þess að byrja með, og það var, það var mér á falli ég leitaði í áfengi og vímuefni á ákveðnum tíma, og ég svona og, veist, ég var að leita í þau viljandi, sko, bara til þess að bæla niður þessa tilfinningar sem voru forðast tilurina bara og kvíðana já, bara forðast ömurleikan og hérna en ég gerði það samt leint sko og var alveg funksjónal í vinnu og starfi á meðan sko en hérna en svo fekk ég svona eitthvað sem að ég sko sem að tengist þessu sem að gerist ef þú vinnur ekki úr áföllum og vinnur ekki úr einhverju svona reiði eins og til dæmis bara ef við horfum á og þú veist, ég tengi við og skrýta að segja þetta en ég tengi við ég tengi ekki við þá þetta mjög mikið hitamál sem ég fara að segja núna en allir þessir sem að mæta í skóla í Bandaríkjunum og drepa samnefndir sína þessi reiði, þessi uppsprengda reiði er það sem að kemur hjá einstaklingum sem eru búin að sem að eiga erfitt bakland þú veist, hafa engan stuðning neinstar að og vita bara þú veist, og skilja ekki neitt og reiðin það mikil að þeir springa svara þjáningu með þjáningu í rauninni. Já og líka bara ég misti mig oft sko það voru þrjú skipti sem ég bara misti mig alveg og bara fekk massíf reiðisköst sko og hérna og sem betur fyrir letið að betna húsgögnum. Já. En ekki lifandi mannverum sko. En ekki IPH er bara á... Nei og ég bara fór í blackout þú veist ég bara fríkaði út, fór í blackout og rankaði við mér allt í blóði og mamma bara undir sæng skítrætt, ég öskra og þú veist, allar möblutnar, skilur, ég búin að ráðast á öll íkæða húsgögnin sko, og kýla vekk og eitthvað, og emmi núna mér stóra hnúa því ég bara kýldi vekk og bara brauta mér hnúan, sko, og það var bara eitthvað reiði, svo fer ég bara upp á spítala og bara dælt í mig einhverjum róandi og svo fer ég bara heim að sofa, that's it það var enginn að segja mér að gera neitt annað, sko svo líður hálft ár og það gerist aftur, þú veist, því er að vinna hjá pappa mínum og var hann eitthvað að bögga mig og allt í einu bara snappa ég einmitt og fer bara í blackout og þarf bara að láta koma að ná í mig og hérna þannig að þú veist, þetta var mjög ólíkt mér af því að þetta var eitthvað sem ég hafði allan haft stjórn á og hinga til, sko þá var eitthvað sem sagði við mig, já, kannski þurftir að kíkja til sálfræðings þá var ég svona, já, já, nei, ég veit ekki og þá bara, jú, þú bara, ég ætla ekki svona að spyrja þig, sko ég bara ætla að panta tíma fyrir þig Þannig að ég fyrir sálfræðing, svo svona fyrstu þrjú mánuðunir, þá ég ógislega mikill afneitung því að vera hjá sálfræðinga þegar mér fannst það svona þarf ekki að vera hjá sálfræðing og ég var alltaf að segja við vinni mína að ég var að fæta læknis og það var mjög svona óþægilegt fyrir mig að tala og þeim fannst mjög skrítið, ég var alltaf hjá lækni alltaf eitthvað nýtt að en hérna en ég man líka að hafa tissu á borðinu hjá honum og ég var bara, hvað ég komin í eitthvað sitcom með það, þú veist, hvað þetta bara svona þetta grín mynd af sálfræðingnum bara með eitthvað tissu á borðinu, ég bara, hvað að þér? Skilur, var allan tíma bara, og við vorum alltaf bara að spjalla, hann var að reyna að grafa eitthvað dýpra í mig, en ég var alltaf bara eitthvað, já, ég bara góð, sko, þú veist, og var mjög lokaður. Þannig að, sorry mamma, að hafa borgað okkslega mikið tímum sem að fóru til einskis. En það kom með tími sem að náði til mín, sko, og það var eftir einhverja ákveð, x marga tíma sem hann, hérna, tekkaði inn á eitthvað, og ég kláraði djöfis bóksið. Þú veist, tók allan pappirinn úr bóksinu og fattaði það bara shit og grét og grét og grét og hérna og losaði einhverja rosa tilfinningu sko og hérna fóru út og ég man bara eftir, ég labbaði út úr tímanum bókstarlega eins og ég hafði tekið bara massífa skitu sko bara eins og ég væri bara búin með harlífi í mánuð og það væri allt komið út núna og ég bara var í alveg 10 kílóan léttari á sálunni sko og mér leið ótrúlega vel og ég man bara, ok, þetta er eitthvað sem að þetta er, þú veist, þá fekk ég svona þú veist, því ég líka, þú veist, það er svona adrenalín fíkil í mér og svona fíkla gen í mér sem ég nýti samt í góða hluti sem betur fer og hérna þá er eitthvað svona, ok, þetta, ég til í meira þessu, meira þessari góðu tilfinningu, sko, þannig að þá fór ég bara að leitast meira og ég var bara komin, ok, hvað getur við, þú veist, hvað getur við krydda með, þú veist hvað getur við farið djúft, sko, hvað getur við farið langt aftur í tíman og bara grafið upp allt og við bara grófum upp allt sem við þurfum að grafa, þarna minn skít og hérna náðum að vinna vel úr honum
og svo bara á einhverjum tímabili þá sagði bara ég veist að þú veist þú er hálftíma eftir ég það ekkert sem við þurfum að tala sko þú bara útskrifaðir hjá mér sko þannig að þetta var svona vendipunktur í raunni með að við hvert þú varst að fara Já. Og þarna snerur kannski þetta líka við þú snerur kannski við og fórst þá aðra leið í einhverju svona bataferli algjörlega og það líka bara gaman að hérna ógæslega gaman að geta sagt það núna að þú veist að 50 einhver 50 kall skilur sem ég hafði aldrei hitt áður en maðurinn sem að komir út úr öllum þessum hremmingum sko þú veist sem mjög mjög magnað því að þú veist sálfræðingar þú veist þeirra vinna að hjálpa þér að vinna út úr þínum vandamálum Já. Og þau geta þú veist þú væru ekki með skrifstofu eða væru ekki með húsnæði nema þú gætir það Já, og ég bara, það sem að þú veist, ef þú bara kæri hlustandi, ef þú ert að upplifa einhvers konar vandamál og depurð, þá veit ég að sálfræðingur getur hjálpað og það hægt að leita sér þjónustu, það hægt að leita sér þjónustu sem eru fríar, það kannski erfiðar að komast í þar af því að það svo mikið bókahefum, en af því að ég veit að sumir kannski hafa ekkert mikið fjármagn milli handana til þess að fara til sálfræðings, það annað mál líka sem við þurfum að reyna að berjast við hérna á Íslandi að fá betri sálfræði þjónustu en hins vegar sko þá sálfræði þjónustan óslega góð á Íslandi við erum með mjög góða þjónustu á Íslandi en hvernig við komumst í hana eitthvað sem við þurfum að klálega að bæta Ég veit að margir eru hlustörglega sem þú veist, erum með þessa grímu og að líka bara svona, þú veist, alltaf erfitt að taka skrifa og fara til sálfræðing, sko. Já. Og eru kannski sérstaklega kallmenn að vera með þessa grímu að maður veit ekki tala tilfinningar og sem þú hefur verið með áður en fórst í sálfræðing, skilur, ég þarf ekki til sálfræðing að halda og skamma sín fyrir að vera sálfræðing. Hvernig upplifunin að fara bara í veist, fyrsta tíma, þú veist, hvernig, ég veit að fólk oft, þú veist, það miklu erfiðar að fara í tíman heldur að sleppa því, skiljum, forðast það bara, skiljum, en hvernig upplifunin að koma í fyrsta tíman að láta verða að því að fara, einhvernig? Sorry, ég datta þess út hann að aðeinsprestunin, shit, við þið. Að fara til sálfræðings, ég bara veltað fyrir mér, en margir að hugsa þess, sem er að pæli að fara til sálfræðings, en kannski ég veit ekki, sé óvissa, óvissa fakta hvað að fara að gerast og hvernig þetta hvernig upplifunin að fara til sálfræðings. Svo fyrst þetta bara fyrst þetta svolítið bara eins og með hvert annað samband finnst mér. Mér finnst að sálfræðingar ættu ekki að rukka fyrir fyrstu tvo tímana. Að þetta ætti frekar að vera bara þeir ættu bara að vera að ná sambandi við einstaklingin fyrst. Af því það eru svona fyrstu 2-3 tímarnir þá þetta meira bara svona að setjast niður og bara kynnast aðeins og bara byggja upp traust. En ef þú ert mjög opin manneskja og þú veist, eins og ég kannski, þá virkar það betur þú veist, að því margir eru mjög munnlokaðari að þú veist, ég mjög opinn og málglaður einstaklingur og þá finnst mér mjög þægilegt bara að tala við hvern og einn sko, mjög auðvelt með það, þannig að fyrir mér var þetta mjög þægilegt og auðvelt, sko, en fyrir mjög marga geti þetta verið mjög mikil, geti verið mikla hömlur, sko þannig að ég mæli með að, þú veist, að fyrst tíminn að þú veist, þú ert að fara að vinna úr ykkur vandamáli, að vera bara búin að gera það upp við sjálfa þig áður, að þú ert búin að taka þetta skref og þú ert að fara til sálfræðings að vita hvað þú ætlar að reyna að fá út úr sálfræðingnum, það eitthvað vandamál sem þú ert að krassa og þú veist ekki hvað vandamál en þið líður bara illa, að þá getur bara að byrja þar og út frá því getur, er sálfræðingur með leiðandi spurningar og spurningar sem að hann spyr þig til þess að grafa upp úr mögulega hluti sem að gætu verið að hrjá þig. Og þetta bara, þetta svona, þetta óklara að finna, þetta bara svona eins og, hver, þetta bara eins og læknir, þú veist, þú kemur til læknir og segir, ég deginn í útbóðunum. Og þú veist ekkert af hverju skilur, þú getur ekkert komið til læknir og sagt, herri já, ég með hérna Tomalon Sizes hérna, í efri hérna þú veist, komið með eitthvað svona læknir veist, og hann var bara, já, flott, að bara gera þetta já, ok, gekkja, við vitum það ekkert þannig að þetta bara alveg eins og kemur með verki í olbóunum og læknirinn eitthvað, já, ok og læknirinn segir, rétt hann fram þú veist, gerðu þetta, snúanum við ok, finnir hérna, fyrir íti hérna, já, ok, já, þeir eru illt í því hérna, ok, þá gæti þetta verið svona, þá kemum einhverja fjóra valmöguleika, svo er þetta bara útilokun aðferðin, skilur, og það að saman með sálfræðinga, þeir eru bókstaflega bara að, þú veist, þú ert að sína það málbóðan og þeir eru að leita að vandamálinu. Klálega, og ég valandi með þessu fyrstu tíma, þá skiptir, held ég að samband milli sálfræðings og hérna, skjólstæðings, skiptir bara 45% máli eða eitthvað að kantar fyrir síðanast árangur í meðferðinni hann er ógeðslega mikilvægt að byggja upp þetta traust sko Já. En hvert er ég komin? Það var að þú varst að segja hvað aftur með sálfræðingin varst að tala hvernig var bara upplifun að fara í fyrsta tíma hjá sálfræðing ég með aðeinspyrst fætti halda en varandi að því að sálfræðin líka er svo margþætt og er hægt að segja að sama hvar út stattur og ég meina einhver einstaklega sem bara algjörlega ekki að glíma við neitt í einhverju svona þú veist, venjulegum skilningi hann getur mögulega gagnast að falla sálfræðings bara með því að taka einhver
svona, að ég meina íþróttafólk fyrir sálfræðings, bara til þess að fara af einum stað og ennþá betur stað. Það er svolítið mótilið sem kannski sé klíníska sálfræðir, hann ætla að fara með fólk og rétta við á núl, sko. Það er að, að minka neikvæða tilfinningar rauninni. Ja. En síðan hinn hlutan af peningum, það er náttúrulega að auka, það er ekki samsemerkja á sért laus við neikvæða tilfinningar, að laus við andlega veikindi og sért bara að fungera vel, skilur við. Mm. Það eru margir annar milli sem kannski bara munum að fá, þú veist, andlega veikindi eða, hérna, eða hafa potensiali að líða ennþá betur í lífinu. En svo, já, nú var ég munið eitthvað að segja, já, þú fættir sálfræðings, þú veist, þá væntanlega eru þau bara að hjálpast að komast að því hvað er að. Þú veist, hann er ekkert að mæti fyrst tíma og hann segir bara, heyrðu, hérna, hérna er þessi líf og fara og hreyðið því þrisvar í vikunni og sem sjáastu bara eftir viku. Þú veist, þetta er væntanlega, hann spyr því ákveðna spurningar sem hérna, kveikja ákveðna hugsun á þér, þannig að þú er sjálfur að skipuleggja hugsuninnar og þið náðu að koma staðið svona í sameiningu hvaða er raunni sem hjálpar og þegar þú fættir sálfræðingur og talar þetta að það kemur aldrei út fyrir nú talar þetta skilur. Já. Hvernig átt að koma út? Þú veist, þið er í hausnum og veist ekkert hvað er í gangi skilur og sálfræðingur veit ekki hvað er í gangi eftir eitt samtal en þið vinnir saman að því þá er hljótið endanum að komast í það samkomulag hvað er að og ég held að það, ég held að góður sálfræðingur gerir það sko. Ég held að góður sálfræðingur spyrji mikið opið og svona, eins og þú talar taki svona opna spurningar og ákveðna svona leiðandi spurningar til að finna út sameiginlega hvað er að sko. En svo er líka einmitt til dæmis, þegar ég var hjá sálfræðingum þá var hann ofta, hérna, það talaði hann mjög vel um að, þú veist, hann sá að þú veist, það var ég hérna, hann var að ráðleggja mér að taka þunglítislif að því að þau og var að útskýra nákvæmlega hvað að gera og, þú veist, og þau hjálpa vissulega og þau gera það og hérna fyrir marga en ég sjálfur neitaði alltaf og ástæðan fyrir því er bara eitthvað sem að þú veist, ég hef aldrei verið mikið fyrir lif hef samt tekið kvíðalif hef tekið, aldrei tekið þunglíslif en ég hef alveg prófað kvíðalif og ég hef bara fundið hvað að gera við mann og það slekkur bara svolítið á manni sjálfum tímabundi þannig að þá fattaði ég bara okay, ég get alveg hengt mig á okkur lífseðis getur lifi en þá er ég ekkert að fara að læra því þú veist, það er bara líka að minna líða betur, en í langhlaupinu þá er ég ekkert að kannski fresta vandamálinu meira já, eða kannski, þú veist, oft er þetta oft tekur hérna, þunglíslif á meðan þú ert að vinna en ég bara einhvern veginn slefti því en ég fekk alveg í staðinn, þá fekk ég þú veist, ég var bara hæðir og lægðir mínar voru ennþá svona meðan ég var að vinna á vandamálinu, þannig ég var oft bara lengst niðri því ég þurfti að fara til sálfræðing sem var oft best, sko og svo snuðu var ég alveg efst uppi, bara vám, bara mér liði ekki eftir vel bara ég veit ekki hvað þetta er, skilur og var til sálfræðinu, bara ég heldur sér alveg góð skilur, og svo bara tönduðu setna, var ég bara búm, aftur niður, sko þannig að var mjög stutt á milli, sko en þú veist, ég myndi segja að sveiflurnar mínar í dag eru bara svona hérna frekar venjulegar þú veist, það eru bara frekar góðar, frekar rólegar og þetta er svolítið svona eins og þú veist, þetta er bara eins og bylgjulengd, skilur eða þú ert að góðri bylgjulengd, þú veist, það er talað að hérna þú veist, margir hippar tala bylgjulengdi, sko, þú veist, þeir sem wavelength, eitthvað, bylgjulengd, skilur við erum að sömu bylgjulengd með þeir, eitthvað, en það er alveg rétt, sko, þau eru ekkert að ljúga, því að bylgjulengdir eru bara það sem við erum bókstaflega bara að endurkasta frá okkur einhvers konar bylgjum, þú veist, og leið við hreyfum okkur, skilur við, þá erum við að kasta frá okkur einhvers konar ósýnilegum bylgjum og hvernig við tölum og hvernig við erum og ef ég var ekki alltaf leiðilegur við ykkur, ég kæmi þetta inn bara að vera kommenta á allt, þú veist, bara eitthvað stutt hár, já, ok, og voru búið til leiðilegar orkur. Já, er þetta sama orka, ég varum þess að spraðið, svona bylgja orku. Þetta er orka, þetta er basically bara orka, að það er bara, ef þú lendir í áfalli, þú veist, ímyndar og þú veist bara risort gong, og þú lendir í áfalli, þá er bara eitthvað að dundra í gongi og það er alltaf bara og tekur alveg tíma, þetta er risort gong, þú veist, þetta er þú slærði það einu sinni og hljóðið er að fara að vera í kannski svona 5-6 mínútur og svo ef þú fer alveg upp að þú heyrir ennþá svona þú veist, þannig er risa stort og það eru bara okkar tilfinningar, myndi ég halda eða þú getur líka lítið átt sem strengi að þú strengir ykkur og þá eru þú veist, strengindan á fullu en þeir, þú veist, hægt og rólega að róast niður og þetta var bara, þú veist, það sem að ég fór með í gegnum mínar hugsanir að þú veist, að upplifa bara, að vita bara okkar, ég er á þessum stanna og það munu minka, skilur, og það mun, þetta mun vera betra en á meðan ég á leiðinni þangað þá þarf ég að vinna núna úr þessu sko. Á meðan bylgjurnar eru svona háar þá þarftu að byrja að átta þig á þessum hlutum og byrja að vinna úr þeim því að það mun alveg hjálpa líka að minka þessar bylgjur sko. En er þá kannski markmið að í raunin ná bara stöður í svona
Þú nærð aldrei sko, þú nærð aldrei flatline. Þá þú nærð því þú dauður sko. Það ekki bara leiðrétt það? Jó, þú veist, það þú veist, já, þá værir ekkert á lífi. Þú veist, ef þú værir vélmenni þá værir flatline. Já. En þú veist það sem að við erum skilur þú veist, það bara fer eftir í meina á í góðan svefn skilur. Já, ég á góðan svefn, já, bara góður dagur. Mm. Ah shit, ég á eftir að skila verkefninu, þú veist eitthvað, þá fer ég aðeins niður, mm. Þú veist. Og maður það bara vinna, þú veist, svo lærir þú bara náttúrulega því eldri sem þú verður, þá lærir þú bara að höndla minni hluta minni vandamál þú veist sem að voru kannski 10 sinni stærri þú veist í menntaskóla. Já. Þú veist vandamálin þín í menntaskóla eru engin í dag. Mm. Vandamálin í dag eru allt þú veist eru vandamál sem kannski ekki ímyndað eru í menntaskóla. Mm-hmm. En sem eru kostum meir ekki það stór í dag. Já. Þú veist þetta mjög þetta bara eitthvað svona. En þetta ekki bara spurning að leyfa sér að finna fyrir öllu sem lífið hefur að bjóða bara allan skala. Þú veist þetta ekki bara jákvæðni ekki neikvæðni heldur sko. Nei. Þetta bara þú veist eins og þú segir, þetta bara ákveðin bylgjulengd sko. Og hvað í rauninni gleði ef að maður veit ekki hvað sorg og hvað þú veist, hvað hæð eða það ekki til að lægð sko. Líka það og ert að neita því að vera í sorg eða eitthvað svona eins og þú varst í ánendinni skilur og þú ert að fresta tilfinningum í rauninni með því að framkvæma ákveðna hegðun að þú tapar miklu meira á því heldur en virkilega að bara losa eins og gerist fyrir þeir skilur Já. Til lengri tíma skilur ef við hefur ekki losað eins og tilfinningu þá erum við glemt það í dag í einhverju tómi tjóni Já, og hef ég ekki farið þú veist, farið hérna brautina þá hefði eitthvað annað gestur Minn okkur ræða við aðeins hérna á Sagraðan hérna áfallastreitu þroskaðurinni Já. Sem Hildur, hún gerði bíasögnum það hefði ekki en ég Já, gæti verið. Ég held það sko. Já, gæti verið. Já. Hún var hann að bli sálfræðingur mér sko í PS. Já, já, það var jú. Já. Ég held það. Ég held það. Þess vegna langar við að vita varstu voru þið saman þegar hún gerði, já. Já. Þannig að hvernig var svona hvernig var hvað tókstu eftir? Þú veist fólk segir oft að tengsli var að vera betri. Þú kemur auga á einhver styrkleikamerki, einhver þroska. Þú verður betri einhver, þú kemur auga, þú veist styrkist í kjölfar. Áfallsins þó að sé svona, ekki svona steikt að segja það sko. En hvað svona Já. Sem þú átt að og hvað svona, hvernig var þessi þroski á þér? Ég lærði bara vel á sjálfa mig held ég. Ég held að það hafi verið svona, þú veist, ég hafði aldrei fengið þessa kennslu sem þessum tilfinningarlega skala áður. Þannig að ég að upplifa á þessum tímabili í þessu áfalli og í framhaldinu á þessu áfalli þá ég að upplifa lærdóm sem ég hef aldrei fengið aður þannig að ég að læra nýjar vittir á sjálfum mér bara, basically þannig að ef þú leifir það þegar þú lendir í áfalli og leifir að sko greina vandamálið viðurkenna og reyna að vinna úr því þá gerist ekkert nema gott fyrir því sko. Í staðum fyrir að sjá vandamálið vorkina sjálfum sér, hugsa ég bara, þú veist, ég eini heiminu sem að lenda í þessu, þú veist, það veit enginn hvað ég að upplifa, ég ætla bara að fara á, þú veist, leggja stóni í einhverju hólu og grafið með sæng sem að gerist mjög oft til fólk Já, sem er það ekki svolítið hættulegt að, þú veist, byrja maður skilur það alveg, þú veist, að vorkina sjálfum sér að þetta óréttlátt, að lífið óréttlátt og maður skilur alveg því að lífið fucking óréttlátt, það lífið ekki réttlátt, sko það kannski svona skekkja sem fólk heldur, sko en það svo auðvitað dætti þessa hugsun, sko og maður skilur það, en hvað græðir maður á því? Ekki neitt, ekki neitt lengri tíma einmitt, og það óslega mikilvægt að ráðast á vandamálið þegar það sem fyrst, sko Já. Þú veist, af því að ef ég með beinbrot og ég ætla að láta laga það, þú veist, 14 árum setna þegar Já. Ég búið að gróa saman, þá þarf að brjóta beinið aftur, Já. Þú veist, þá þarf að grafa upp þá þarf að grafa í gamalt sár það fattur. Gerist því Hljóðið náttúrulega virkar. Já, hljóðið virkar. En kannum við slökta hann eða? Já, sendur endin á hann, ég veit ég hvað þetta Jú, hægjum. Þú komur aftur í gang. Baba. Klappa. Hægji. Tísað. Það sem ég var að tala þegar að kamerann hætti, var að hérna, að ef þú fer til læknis og, þú veist, ef þú ætlar að díla við vandamálið setna, til þess að þú ætlar að, þú veist, ef þú ástæðan fyrir því og ferði á, þú ferð áfall og þú upplifir áfall, það að þú að díla við það sem fyrst. Ráðast á það bara strax og það það sem fólk klikkar oftast á og bíða með það af því að eins og við verum að tala bara ef við tökum handleggsbrot ef handleggsbrotnar og þú lætur að gróa sjálfur og þú veist höndin verður eitthvað skökk skilurðu
og þú getur látið lagað að setja meir en þá þarf að brjóta upp hendina aftur og fara í gamalt sár og fara ofan í gamlan skurð og það er það sem að skurðurinn þegar þú upplifir áfallið, þá það bara skurður en til þess að vinna úr honum vel og til þess að hlúa betur að honum og fá sérfræðinga til þess að hjálpa þér til þess að vita já nákvæmlega þetta bein þá þarf að við þurfum að íta aðeins lengra hérna þá þarf að gifsið svona að þá mun hendin gróa rétt skilur. Þannig að það er það sem að með andlegu hliðina nákvæmlega sem að sko, já. Með áfall að þú talar að, hérna, að viðurkenna vandamál eða sett, já, að greina þau og viðurkenna þau og hérna og svo einhvern veginn getur þú komist að lausninni og ég held að það sé of stór vekkur að klífa eða þú ætlar einhvern veginn að fara í lausnina strax þannig að ég held að sé rosa gott að átta sig einmitt á því að þú þarft ekki að hafa lausnina þú þarft bara að átta þig á því að þú ert með vandamál og viðurkenna það fyrir sjálfur og frá þeim punkti getur þú farið svo að reyna að fara þína leiðir í að finna einhvers konar lausn En sko, þetta er með góða punktur eins og með íþróttamenn að íþróttamenn eru með eitthvað markmið að setja sér markmið og þau vilja ná þessum árangri en þau þurfa að fara þessa hérna leið til þess að ná þessum árangri saman með tilfinningar, þú ert með áföll og þér langar til að líða vel okay, þú getur sett það bara hérna, það þitt markmið að líða vel, en við veitum ekkert af þessu hérna ferli, allar, þú veist hann mistek sig á fótbrotnaði þannig að markmið hans færðist aðeins lengra þú veist, mataræði sem hann var ekki á var ekki að virka fyrir hann þannig að hann þarf að breyta þig og þú veist, dari liftingaprógram sem var á, þú veist, hann fekk í bakið þarf að þetta nýkjara endalust af, þú veist, nögrum og leikjum sem að getur komið fyrir á ferðinu sjálfu og það sama með fólk sem lendi í áföllum og það kannski verra því að þá tengist það sjálfu sér og þá að, þú veist, vandamál sem þú ert að búa til í megin haus af því þú heldur að þú sitt einn í heiminum sem ert að upplifa þessi vandamál þannig að þegar þú ert að fara þessa veglið að markmiðinu líða vel að þá eru, þú veist, eins og við varum að tala um áðan bylgjulínunar þá eru það að fara upp og niður og þú getur farið í mikla lægð og mikla hæðir og hérna En á sama tíma þá þarft þú bara að vera meðvitaður að markmið ennþá til staðar og það mun koma og það einu sem þú þarft að gera bara að treysta sjálfum sér og leifa bara þú veist leifa þá fagaðilum að hjálpa þér að ná betri árangri og já, að til þess að koma þér á réttu vegleð. Sko. Já, þetta ekki þessi óvissu faktor sem bara flestu díla við í flestu, skiljum, bæði það sem þessi markmið og líka það að líða betur. Þú veist ekki nákvæmlega hvernig hún ferð að því en þú verður einhvern veginn bara að byrja á það Það kemur allt einhvern veginn bara að tíðin, þetta verður einhvern veginn bara... Já, þetta er bara með allt í lífinu, sko, bara allt í heiminum, að hérna, ef þú ert með eitthvað vandamál, þú veist, ef þú ert allir bara búti fyrirtæki, þú veist, þá segir já, mér langar að búti fyrirtæki, bara, þú veist, lifa fyrirtæki, eða mér langar að búti tölvu fyrirtæki, ok, þá þarftu bara að fara í hvað þarf ég að gera til þess að búa til þetta fyrirtæki og það eru endalausir hlutir. Fyrsta lagi út að sækja kennitölu, það eitt hlutur, þú fært sýslumanns að gera þetta, sækja kennitölu, þú veist, tekur fjóra vikur eða þú veist, ég veit ekki, eftir það þarftu að skrása þetta kennitölu og þú ert að fara þangað niður í borgatúnu og skilur að gera þetta, eftir það þarftu að fara þangað, þú veist, þú ert að fara Þú veist, þetta eru margir angar sem þú þarft að gera. Þannig er þetta bara búin að bóða kennitölu. Svo þarft að vita, já, ok, þetta tölvu fyrirtæki, veitum við hvað, hérna, ég kann ekki tölvur, já, það að ráðin eitthvað sem kann tölvur. Þú veist, þetta eru endalist á hlutum og þetta saman með tilfinningar. Þú segir, þið líður illa hér, þið langar að líða vel þarna, hvað þarft þú að gera? Já, ég þarf að byrja viðurkenna vandamálið, ég þarf að byrja að gera þetta. Oft veistu ekkert hvað þú að gera, fyrstu skrefin, þess vegna bara að fara að leita til sérfræðings sem að geta sagt við þig. Bara einhver sérfræðingur sem búin að stofna 10 önnur fyrirtæki, veit nákvæmlega í hvað er röðótt að taka þetta, búin að, þú veist, vera gjaldrótt og tvisvar sjálfur, þannig að hann getur sagt við, herri já, þú ert að byrja á segni kennitölu, þannig að þú ert að byrja við ekki vandamálið, þannig að þú veist, það er að líta á þetta á mjög marga vegu, þú veist, mjög, í, bara við allt og getur tengt þetta við allt, þannig að þetta að búa til fyrirtæki að sama og að díla við sína eigin tilfinningar. Þetta bara eitt af okkur tilveru, það er bara svo óviss að þessi kvíði raun að vera til, sko. Já. Það getur verið heftandi en getur líka verið hvetjandi, sko. Já. Men að þetta heftandi að þú sleppir því að byrja með þetta fyrirtæki, en sem getur verið hvetjandi og bara fáralega mikið dræfi að gera þetta fyrirtæki og raun að stendur þið betur í því að þú þorir að gera það, sko. Gaman líka að segja frá því að því ég í leiklistinni, það mjög góður faktor að þú veist, þegar maður að fara frumsýna, þá verður maður stressaður. Já. En stress og spenna bara nákvæmlega sama. Eða mamma og pabbi ringi, þú veist, vekja morgunum og segja við erum fyrir Disneyland, eða til útlanda, þá bara spennist upp og bara, já, þú veist, þetta getur verið nákvæmlega sömu viðbrögð í kvíða og í stressi. Þannig að leiður bara hausinaður segir, bara ok, núna setja ég að fara svo, staðan verið bara, herri, já, já, ég er bara spenntur fyrir þessu, bara ég er spenntur, ég auðvitað ég spenntur, ég er bara að sína, þú veist, ávinning erfiðisins, þú veist, ég er búin að vera í fjórar vikur að æfa, ég er að fara að sína fólki hérna, fjórar vikur af ströggli,
auðvitað, þetta bara spenna breyta þessu, þannig að þetta líka segja, þetta bara hugafarið sko. Já, lítur öðru sér á stressirinn og þá ertu ekki að viðhalda þessum kvíða þessu stressi með að hugsa hér því ágjöra stressaður eða hvað ég gerir þetta, hvað ég gerir mistök eða svona og blá blá sem við heldur þá meira stressi og meiri kvíða og höfðist. Þetta kannski bara partur af viðkynna tilfinningar. Já. Að það kemur hérna, ég meina, í raunin mjög eðlilegt að vera stressaður þegar þú ert að fara upp á sviðið fyrir framan fullt af fólki. Samskonar með íþróttir, það eðlilegt að vera stressaður fyrir leiki, þú ert, það einhver annar en að vinna því, sko, og að í staðan vera að flýja það, bara, ok, það flott, ég spenntur, það gerir það verkum að ég kannski tilbúin og meira klár. Já. Væri gaman að lifa, það væri ekki svo óvissufaktor, þú veist, væri gaman að, ef maður myndi ekki bara vera alltaf í sömu, ekki í neinni bylgju, bara beinlína. Já. Og maður vissi alltaf já. Útkoman á öllu sem maður fara að gera. Ég myndi ekki hann að horfa fótballaleik sem vissi að myndi enda 3-1, ekki séns. Það það sem við liðum fyrir, það þessi óvissan skilur. Það bara... það þetta horfa hann á tönnum um. En þú talaðir áðan þegar kameran var í ruglunum. Varandi hugleyslu æfingar sem þú fórst í gegnum með hérna sálfræðingnum. Já. Það aðeins útskýra það? Sko, það var, ég byrjaði huglega aðeins eftir hérna sálfræðitímana með honum sjálfur að því hann segði mér að gera þá er bara að taka 10 minútur og bara hugsa ekki neitt. Hann bara kendi mér ákveðna aðferð hvernig þú átt að gera það og ein góð aðferð að loka augunum og anda bara með nefinu og ímynda, þú veist, og bara að einbeita öllu sem sagt, þú veist, ef að koma hugsunir þá er alltaf en reyndu að fókusera á allri þínu hugsun á hvað þú ert að upplifa þú andar inn, þú veist, þá erum við að tala bara fysikli, bara, þú veist, er þetta heitur andadráttur, er þetta kaldur andadráttur þú veist, og reyna bara, þú veist, og andar bara inn og út og þú veist bara fókusera á andadráttin inn og út það ertu bara með eitt hluti sem fókusera á og ekkert annað svo er líka, finnst mér mjög góð hugleiðing að fara í kalda pottin, sko að því að eins og Wim Hof segir sjálfur hann sagði að, þú veist að þú getur ekki díla við vandamálin ef þú ert í ísköldu vatni því að líka með er í ástandi sem er bara bjargaðir og reyna að halda þér hita þannig að hann dílaði við missi kona sinnar sem að fyrirfóð sér með þessu og upplifið það bara sjálfur hann bara fór ofan í ykkur köld síki bara braut ykkur ís og fór hann í ísköld síki og var það bara ykkur mínútunum saman sko, í klukkutíma bara láð þar en þá hugsa hann, þá leiði hann best af því að þá gat hann ekki að einbytta sér ykkur vandamálum af því að hóra hann bara að einbytta sér því að halda sér hita sem er hægt að taka í svo ótrúlega margar áttir eins og með þetta að það er bara þú að huglega er bara mjög góður svona góð leið til þess að núlstilla sig sko. Bara aðeins að koma sér að betur leið en hann hjálpaði mér sérstaklega sálfræðingurinn í tímunum bara til þess að komast dýpra í einhvers konar bara til þess að tala einhvers konar bara vandamál svona áður fyrir einhverja drauga einhverja sem ég var ekki meðvitaður sjálfur Er það þá draugar sem haldi upp í sjálfunni? Nei, ja, bara einhver svona draugar eins og vorum að tala það hérna, það getur verið, þú veist, til þú lentir í einhverju, þú varst mjög lítill einhver áfalli, en þú manst ekki eftir því og bara minn, þú ert ekki með minningu það en líka með þinn manna og það stjórnar svolítið hefðuninn og hvernig kannski bregstu ákunnum aðstæðum og í lífinu já. Þannig að ég heyrði einhvern tímann tala um ego-konsept og sjálf er eitthvað pælti, var hann eitthvað pæli, ég er að tala bara allt þetta sem hefur áhrif á okkur, bara núna, skilur við, bara, þú veist, hvað er rétt og rámt, okkar skoðan því, okkar fyrirfangina fórsendur, okkar væntingar, hvernig einhver á að vera, sem hefur áhrif á kannski að við finnum fyrir sásöka eða finnum fyrir öfundsíki eða eitthvað svoleiði, skilur við, og hefur eitthvað farið, fórum eitthvað genið það? Bara hvernig, þegar ég er að upplifa gagnvart ykkur mörum? Já, bara svona sjálfið, skilur við, að þú veist, við sjáum alltaf hlutina eins og eru, þegar alltaf eitthvað bæjast, eitthvað úr æskunni eða eitthvað, þú veist, eitthvað sem hefur sagt við þú varst 5 ára, eitthvað sem lentir þú varst 5 ára eða eitthvað sem hefur búin að móta þér fyrirfram sem hefur áhrif á hvernig þú lifir lífinu, skilur við. Já, það er, ég held að, hann talaði held ekki mikið það, en það er samt mjög góð punktur af því að þú veist, þú upplifir kannski, þú átti leiðilegan frænda, skilur við. Mannska skiptu eftir í, hann var leiðilegu við, þú veist, eða var bara aftur einhvern vin í æsku sem var alltaf að meiða þig eitthvað, skilur bara badn, vitlaus, skilur, veist ekki betur. Þannig karakter kannski, þú veist, karakter enginn en hans sem þú lærðir á þeim tíma, þú hittir þau karakter enginn í einstakling, þú veist, á seinna meir kannski, þú veist, ég bara að slumpa, þetta ekki eitthvað fakt sem ég veit, en þetta eitthvað sem ég tengi við kannski. Og þá ertu að tengja við þá einstakling sem bara leiðilegan einstakling á hans að kynnast honum, bara því að sömu karakter enginni eru að fylgja þessum einstakling, þannig að þú ert strax búin að mynda að skoðun á honum hvernig hann er. Þá þannig sé kannski alls ekki þannig. Fattar mig? Já, svona... ég heldur þetta sé mjög ríkulegt í fólk sem að kannski er í slem samböndum og bara einhvern veginn gefst upp og þar leiðandi er bara
mynda sér svona hvað kallast það svona bitulega gagnvart bara hinu kyninu til dæmis. Ég held að það sé mjög algengt. Það mjög algengt sko. Svona tengir bara þessa einu manneskju við heilan hóp. Og var þetta var hugsunstan aðallega að einbeita sér að einhverjum, þú veist eins og andardrætti eða líkamskynjun eða svoleiðis. Var það líka að aðeins að skoða hvað hugsanir koma upp og svona eða hvernig ja svona þrennar ástæður svona einhvern veginn fólk huglega annað hvort til að einbeita sér andardrættinum eða síðan er þetta hana sem er aðeins lengra komnir í rauninni sem er rauninni að skoða bara á þess að dæma hvað kemur upp sem þriðja er rauninni að fara yfir þetta sjálf sem ég var reyna að tala um á hann, sko. Það er svona þrjár típur af huglegslu í rauninni sko, mindfulness sko. Þannig að já, þetta var basically, það var mindfulness þetta var bara mindfulness sem hann var að kenna mér að vera bara í núinu, reyna að vera oftar í núinu af því að ég var alltaf að búa mig til þú veist, ég átti oft samræður við fólk sem ég var ekki búin að hitta þú veist, bara dæmi, skilur ég var kannski, ég var að fara að hitta eitthvað, þá var ég bara búin að búa til 10 samræður sem að gátu aftur stað ef ég var þurft að afsaka eitthvað eða, þú veist, ég mætti ekki tíma, ég glemd að mæta eða, þú veist, eða svaf yfir mig eða, þú veist, bara dæmi sem skóla og þá var ég komin með, þú veist, 10 afsakanir það af hverju ég mætti ekki í staðin fyrir bara að segja, ég mætti ekki eða bara vera hreinskilin og segja, svaf yfir mig eða, þú veist, þá kom ég með þá var ég búin að eiga samræður eða þó ég var að rífast við eitthvað eða þú veist að fara að díla við eitthvað þá var ég kannski búin að eiga þú veist 30 aðra samræður. Það er eina af þessum bara hugrænu villin sem við höfum í rauninni. Það er að þú veist að lesa hugana fólki að hugsa hlutann til enda eða taka hlutunum persónulega fókusa bara á eitthvað og það er þetta hérna ABC diagram sko. Það er þú veist það gerist eitthvað þú ert að fara að gera eitthvað þetta activating event þú ert að fara hitta eitthvað og síðan hugsar einhver umræðu hitting. Og síðan koma einhverja afleiðingar, einhverja hegðunarafleiðingar, einhverja tilfinningar eitthvað svo leiðis. Það er ekki bara að fara að hitta einhvern einsling. Það skiptir ekkert, skiptir kannski pínulítið máli, en hvernig þú hugsar þú ert að fara að hitta einhvern einsling, að það er mikilvæg meira áhrif á hvernig þið líður og hvernig tilfinningar voru það upplýða. Þannig að geta gripið sér þar skilur, bara er þetta rökrétt, veist, er ég að hugsa bara rétt og að geta hugsa þá á rökrétt þannig máta því þetta er oft byggt á ekki neinu, sko. Ég hef oft verið bara að kvíða og kvíða og kvíða fyrir einhverjum hitting og bara, þú veist, að deyja bara á stressi yfir því að ég er bara að hitta einhvern einstaklinga eitthvað, það er bara mikilvægt, eitthvað mikilvægt að fara að gerast og þú veist, einhversum stóra ákvörðun að taka kannski mínu lífi eitthvað, svo kem ég á fundin og þá segir hinn einstaklingunum, já, við viljum bara gera það svona, það er bara Já, bara eina svarið sem ég bjóst ekki við að fá, sem var bara, já, gerum þetta bara svona, bara, já, mitt, hú, skiljum við. Ég held að margir tengi einmitt við þetta að þú ert búin að gera, þú ert búin að mála svo svarta mynd að einhverju og svo er hugurinn einhvern veginn ekki búin að gera ráð fyrir að það er mögulega laust, sko, eða það er eitthvað sem þú hefðir ekki hugsað og þá, svona, oft er betra bara að fara inn með svona aðeins í, þú veist, flóinu eða eitthvað og bara leifa þess að gera sko. Leifa hinum að þú veist, interakta á þess, en er bara einhver lust á það sko. Já, ég meina við erum öll með einhver dómara, þú veist, maður lóma alltaf snargeðu hvað maður segir þetta, maður alltaf einhverjum innri samræði við sjálfa sig, það reyngaði hann innir sem var að draga hann niður, og hann byggður á óreikrættu uppsum, það bara svo liðis, og hann bara hann bara dreguði niður í svæði, sko, ef maður tekur ekki námi getur, sko. 100% sko, bara alveg 100% sko, og maður þarf að maður sinn eigin dómara og maður þarf bara að þekka sinn eigin dómara, sko. Já, nákvæmlega. Já, nákvæmlega. Ég kalla það Voldemort. Voldemort. Já. En mér langar til að spyrja, því að veist, þú ert mjög opinn, þú ert, ég myndi segja og verir allan einhvern ég sé þig, að þá ertu mjög trúr sjálfur. Þetta er einhvern veginn, þú segir bara sem fyrst að hugsa og hérna, þú ert bara svona authentic, eins og maður segir. Hefur eitthvað pælt í þessu, það hefur alltaf verið svona bara? Ég held ég alltaf verið svona. Já. En ég núna meira að tala út frá bara hjartanu en oft talaði ég var mjög góður á yngri árum að tala út frá því hvað aðrir, ég vissi að aðrir vildi heyra. Þú veist, þannig ég mjög góður búlsittari líka, sko. Þannig að, þú veist, ég dóm búlsýra búlsýru, þannig að þeirra var eitthvað reyna búlsýta mig, þá var ég bara, nei, þú getur ekki búlsýta mig, sko. En í dag þá reyni ég, náttúrulega, ég ekki að búlsýta fólk nema kannski þeir að leika, því að þá ég að búlsýta með að ljúga er að ég sé að leika einhvern karakter sem annar en ég sem bara fullkomið fyrir mig, en ég hef alltaf verið svona, hef alltaf verið opinn málglæður og hérna, en það líka bara, ég bara í þannig fjölskyldu, bara mjög opnari fjölskyldu og hérna, sem að hefur alltaf verið bara, einmitt, við erum mjög skrítin, sko, ég mjög skrítin í fjölskyldu, hittir mömmu mína, sko, þú veist, þá skilur alveg hvað er að tala, sko, en hún er alveg stóra part í því hvernig ég er, sko, ja. Hún er hérna skrítin skrú, en mjög, á mjög fallan hátt, sko. Ja. Er þetta þá, hérna, í hvað
geira fór eru fóruldræðinni sko mamma bara sjúkraliði lærður sjúkraliði og snyrtifræðimeistari og pappi minn bara rafvirki og afi minn rafvirki frændi minn rafvirki og svo einn annar frændi minn sem læknir þannig að við höfum öll verið mjög listræn sko einmitt ómeðvitað þú veist mamma mjög listræn ómeðvitað læknirinn bróðir hennar þú veist bara píanósnillingur tónlistarsnillingur og hinn frændi sést hinn bróðir hennar einmitt rosalega hérna rosalega klár, einmitt rosalega klár svona sér hlutina öðruvísi, heldur en aðrir og rosalega góður að finna sér leiðir í lífinu og amma var mjög spiritual og algjör nord sko bara var í andaglasi með rauðvin og síkó og bara eina til að tala við ykkur anda og sá árur og mjög opinn sko, þannig að ég kem úr mjög skrautlegri fjölskyldu sko þannig að ég held að en þú veist, það hafa allir sinn listrana djöfulega að draga líka sko, en það bara spurning hvort þú leipur hann út eða ekki sko mynd sem ég mælu með að horfa á sem að ég var að byrja að horfa í gær, sem ég ekki búið með sem að heyra á Netflix, sem heitir The Struggle of the Artist eitthvað, þetta mjög listamann sem ég hef aldrei heyrt aður að séð og það hafði aldrei neitt heyrt aður að séð hann aður og þetta bara einhver gæi sem að hitta hann sko í stuttumáli það bara einhver gæi sem var að safna teiknumyndablöðum þegar var yngri og fór alltaf í einhverja búður og safnaði svona rare teiknumyndum og oft svona skrýtnum teiknumyndum svona með súrealísku myndum og eitthvað ekki Spiderman og eitthvað svona öðruvísi teiknumyndum og rakstaði einhverja bók einhver tíma sem var bara fulla myndum af skúlptúrum og einhverja svona og ljósmyndum sem voru bara úr annarri veröld sko á þeim tíma þetta var 1980 eða 1970 og hann bara skildi þetta eftir einhvern pólskan myndlistamann hann bara wow þú veist nokkrum árum seinna þá hann búinn að vera að safna ennþá í sarpinn og fer inn í einhverja búð og sér svona plakkat og sér að það svona sömu merki á plakkatinu og voru framan á bókinni sem hann keypti og hérna og hann sagði hvað þetta plakkað þetta sölu við eitthvað hérna hann sagði nei við hérna listamaðurinn kom bara gaf okkur þetta bara ha hann hér bara já býr bara hérna rétt hjá þannig að þá var hann staðsettur í Bandaríkjunum líka long story short þá þetta sem það að þessi einstaklingur svo bara fyrir sig gæi og bara hugsa vá þetta merkilegasti einstaklingur sem ég hef hitt og fer að svona grafa upplýsingar mann og reyna að skrifa eitthvað mann og er að videótaka hann og þú veist og þessi einstaklingur látinn í dag en þetta bara svona samansafn af sarpi sem að þessi gæi sem var að safna teiknumyndasögum tók bara upp og hugsaði að þetta gæti verið gullnáma einhvern tímann og kynnti honum fyrir sem sagt öðrum listamönnum sem hann þekkti og þá voru allir jafn, þú veist, hissa yfir í hvað hérna hvað hann var, þú veist, þetta svo skrítin einstaklingur þú hlustar á hann tala í viðtölum, hann svo skrítin, hann svo sturlaður þú veist, þú myndir halda hann var í snargeðugur sem hann örglega en þú veist, bara, það allt í góðu það en hann veit ég hvernig ég útskýrði það, en þessi einstaklingur ég horfði á mynd, hann bara ég aldrei séð neitt sem að með svona hugsjónir á lífinu og eitthvað og það einsaga þarna sem hann segir í þessu, þetta bara, þetta svo merkilegt sko, að, þú veist, þetta einstaklingur sem ég bara vá, þú veist, hann ekki að búlseta sko, þú veist, hann veit bara eitthvað sem að engin annar fokkin veit þarna í þessum heimi sko. Og hann ekkert læriður bara búin að ganga gegnum ógeðslega mikil erfiði og hérna og hann sótti í einhvern listaháskóla þegar hann var 12 ára þegar fólk var að sækja svona tvítugt og eldra veist, inn í svona myndlistaskóla því hann var það góður höggmálari sko. Og hann átti að teikna sagt, hann átti að búa til skúlptúr af konu, nakinni konu í hópi 30 aðra einstaklinga og myndi bara 10 komast inn hann gerði bara hnéða á henni veist, hann var 12 ára, hann bara gerði hnéða á henni og þau sögðu bara vá, við höfum aldrei séð neitt, við höfum aldrei séð jafn realist hné áður í einhverju skúlptúru þannig að þú færið inngöngu og þá sagði hann, en næst þá þarftu að klára allt módelið og þá sagði hann við einstaklingin hérna, byrjuð þarf ég að hvað minn er já, þú veist, til þess að vera í þessum skóla þá verður að, þú veist, klára verkefniðin og þá sagði hann, nei ok, þá nenni ég ekki að vera hérna, labba út og er einu virtasta mynd, þú veist, högmyndlistaskóla í Póllandi á sínum tíma og svona var sagan hans bara aftur og aftur þú veist, hann fór inn á myndlistasöfn með myndina sínar og þau voru ekki sammála einni mynd þá bara rústaði hann myndlistasöfninu þú veist, hann svona algjör rebel sko. Svo spurði hann einhver tíma einhver út í hann hvernig þekkir þessa anatómíu svona vel af því að hann þekkir anatómíu bara upp á hár þú veist, sem að mjög margir sem fáir skúptúrar kannski fá aðgang að af því að þú veist, hann veit bara nánast hvernig á einasta vöfða í líkamanum þá segir hann sögu sem fáralista saga sem ég hef heyrt að einn daginn þarf hann að bíða eftir pappa sinum og á okkur götuhotni í hérna Pólandi eða hvort það í Pólandi eða í Chicago sér þá að það hópur af fólki búin að safnast þarna aðeins fyrir neðan þá labbar hann og sér að pappi sinni dáinn að búið að keira við pappans sem búið bara að keira á hann og hann labbar upp á hann tekur hann upp, heldur á hann bara ungu strákur heldur á hann í næsta líkhús og segir hér er pappi minn má ég fá hann og
hann segir svo að þú veist þetta mjög dark sko, hann segir þú veist þannig að gaurinn sem spurði hann hvernig lærðu anatómi þá segir hann pappi minn kenndi mér það. Þannig að hann hann gerðis anatómi og pappa sínum til þess að læra anatómi. Það mjög dark sko. En ég hálnaði með þessa mynd sko og það nóg eftir. Ég byrja bara að helma ykkur núin. Ég bara the struggle ég mæli með henni. Hún ógeðslega góð. Og þetta einmitt að tala skrí, svona karaktera. Þetta karakter sem ég hef aldrei séð svona karakter inn í neinu samfélagi sko. Hvernig hann Það, það sko hver hefur sinn hérna listræna djöful að draga. Já. Er creativity eða sem sagt íslenska orðið yfir creativity hérna bara svona sköpunargáfa er það djöful sem að það er að draga er auðveldara þúst vera bara í rútínni og gera bara þúst frá A til B fara í vinnuna koma heim er sköpunargáfa djöful að draga fyrir okkur sem eru alltaf frá 95 þá greinilega það djöful sem er að draga en leið og sleppur honum þá breytast það í eitthvað allt annað miklu skemmtilegra af því að það ef þú ert ekkert að vinna í sem sagt í hérna sköpunargáfunni þinni þá það vissulega djöfull sem þú ert að draga eftir af því að hann vill sleppa, skilur, hann vill komast út og leið og leiðið að fara út í bara að gera það sem þú, þér finnst skemmtilegt, eða finnst gaman að teikna, eða finnst gaman að semja ljóð, eða finnst gaman að skrifa sögur, skiptir ekki máli, leið og þú finnur þína leið í þinni sköpunargáfu, þá líka breytist hlutinir mjög hratt í kringu því. Þá líka getur þú fundið þig alveg bara... Sköpunargáfa er líka svo margþætt, það er svona... Já, hún ekki bara... Þetta ekki myndmennt eða hérna... textíl. Já, textíl, þetta getur verið bara í raunni allt, sko. Já, og, hérna, markasfræði er... listform, sko. Já. En... Þú veist, og ég elska markasfræði, það er eina ágfangin í Vesla sem ég fekk góða reyngan hér, sko. Bara því að ég skildi það og ég var bara, vá, þetta magnaði maður. koma með eitthvað skrýtnar aðferði þess að auðlýsa hluti. Og það sem ég vinn við í dag líka á samfélagsmiðlum að reyna finna einhverja nýja vinkla á einhverju sem er kannski þurft og leðilegt eða þú veist eða í staðin fyrir bara að segja hér þetta kaupið þetta já, fara út fyrir kannski það sem talað eðlilegt já, bara þú veist, ég elska allt svona ég inn á Reddit og það oft mikið eitthvað svona, þú veist, ég mani hvað heiti subreddit en hérna það eitthvað svona sniðugar svona bara sniðugar markasleir sem að fyrirtæki hafa tekið í lífinu þú veist, bara í okkar samtíma og áður og þú veist og hérna, oft þetta svo briljant þú veist, svo einfalt en svo briljant bara eins og þeimis Coke nei Pepsi gerði hérna auðlýsingu sínum tíma fyrir Halloween og sagði hérna, og setti svona Pepsi dós sem var með svona skikki, Coca-Cola skikki og sagði þú veist hérna eitthvað, it can be scary on Halloween eða eitthvað, þú veist Coke tók bara sömu auglýsingu og postaði nema skrifaði undir everybody wants to be a hero þannig að það vilja allir verða Coke skilur þú veist sem bara briljant skilur bara dæmi þannig að þú veist ég einmitt markaðsfræði listform og þú veist það þú getur fundið list í öllu getur fundið list í að vera skurlæknir skilur það er listform fyrir sig eru allir með í sér? Já, ég myndi segja að það eru allir með einhverja listsköpun að gá í sér, sko. Já. En það er bara að finna hana líka átt sem að... Og hún kemur oftast á yngri árum, af því að þá ertu bara ekki með neitt annað nema bara að vera bara listskapandi í einstaklingu, sko. Og komið þá að leikföngunum, og veist, ég menna pælingunum varandi að íta undir þetta, þessa sköpun að gá með því að láta krakkana... Leika við dót sem er rosalega nútral. Já. Til þess að þau búi til í haustum á sér hvað þetta er. En þurfum við ekki að gera það meira í bara námi? Skilvum, bara í námi líka, 100%. 100%. Það fitt ekki allir í það saman bóks. Nei, og ég held að besta námi sé að prófa. Þú veist, þess að ef ég tek Vestló fyrir, að Vestló er að kenna þér viðskiptafræði, hagfræði, náttúrufræði og þú veist, raunvísindi og eitthvað svona, og hérna félagsfræði. En það sem þú gera, þú veist, það sem skólinn sjálfur, þú veist, það skólinn, það innbyrðis námið sem þú þarft að læra. En það sem við í skólanum, sem bara búið að byrja sig, þú veist, ég veit í hvernig að byrja, bara nemendafélagið, sem eitt sterkasta nemendafélagið á landinu, ef ekki bara sterkasta, í Vestlunarskóla Íslands, að það sterkasta nemendafélagið út af því það bara búið að taka sína eigin mynd og það bara sitt eigið fyrirtæki, því að þú getur farið inn í nefndir þar og þú getur lært rosalega mikið af hlutum sem eru áþreifanlegir á vinnumarkaðinum sem þú ert að fara út í, út frá náminu sem þú ert að læra. Mjög hagnýtt, þannig að þú ert kannski ykkur nefnd og þú þort að skipuleika, þú veist, já, við þurfum að promotera þetta einhvern veginn, hvernig að promotera þetta, já, þá kemur það að markaðsfræðinni, þú veist, já, við þurfum budget, hvað þurfum að gera, já, við þurfum að safna styrktalaðalum, þannig að þá ertu að, þú ert að þreifa á hlutunum sem þú ert að læra líka og þar læriru hvað mest. Að læra með því að gera. Læra með því að gera. Fari í óvissuna. Fari í óvissuna.
í staðinn fyrir að sitja og glósa og vita nákvæmlega upp á hár hvað allt er, hefur verið gert og þú veist, af því að allt sem þú ert að læra er eitthvað sem aðrir hafa gert þú veist, þú ert aldrei að læra óvissu þú ert aldrei bara svona hvað þú veist, í kannski hérna, geti komið einhverjum spurningar þú veist, svona, sem að kennarinn veltir fyrir nemendunum hvað geti gerst eða þetta gerist og þá, þú veist, oft er bara mjög erfitt og heftandi fyrir nemendunum faraðanga því að þau eru búin að vera svo föst í einhverju bóklegu námi að leiðu alltaf að reyna að kveikja einhverju kreativiti í hérna þá oft bara stífnaði, sko Líka hérna, eins og skólan uppbyggður sem í rauninni að læra og síðan að muna og endurtaka þetta heldur nátengt kreativiti sem svona rökhugsun Já. Og það það sem ég lærði og var svolítið hérna, ég meina í rauninni það sem heimspeki ég satt, fór í heimspeki í rauninni því ég átti að vera að búa með allt nám sko. Og hérna, það var verið að leggja svo mikla áherslu á rökhugsun og það, ég myndi segja að vera nátengt kreativiti af því að það ekki verið að kenna þér eitthvað sem rétt og þú átt að muna það og endurtaka það það verið að kenna þér hvernig þú átt að reyna að greina þetta hvort þetta sé rétt og hvort það sé mögulegt að bæta þetta og það það sem að mér finnst að hérna, ætti að vera miklu ríkulegri áhersla í skólum sem að gæti ítt undir þetta kreativiti að vera pínu kreativ í hugsun að sem sagt láta þér lesa hugmyndir og greina hugmyndirnar og greina hvort að þetta sé staðrendið ekki og af hverju þú telur þetta að vera staðrendið ekki að reyna einhvern veginn að virkja krakkana miklu meir í þessari hugsun sem að held ég að sé algjörlega nátengt kreativiti í staðinn fyrir bara að vera einhver svona memorizing vélar sko. Einmitt. Staðinn fyrir að það minna staðinn fyrir að líta á hlutina bara þetta svona og þá lærum við að líta fleiri svona með þeim og já og líka og bara hugsun og, já, og líka hérna staðreyndir eru vissulega staðreyndir en að reyna miklu frekar að lesa eitthvað og spurja þú veist, ég meina hvaðan komu þessi gögn hver að segja að það sé staðreynd þú veist, það líka hægt að líta á staðreyndir þannig og reyna að meta hvort það sé þú veist, hérna credible source og allt þetta og síðan líka bara fara að fabulera með hugmyndir og fara út í bara hvert sem þú vilt fara þú veist, það er svo mikið frjó hugsun, þetta bara þú veist, það einhver hömlur sko góð, ég minnst mjög gott að líta á þannig, þú veist, með kreativiti þegar fólk að leita sættir í svona eins og þeir byrja leikarar, þú veist, ef ég að fara að búa til karakter, þú veist, eins og til þessi víkingur í ófærið, hann eru aldrei verið leikinn á þér, til karakter sem hann bara samin fyrir þessa seríu og hefði þurft að leika andra, þá veit ég þú veist, sinst Ólaf Darra, ef ég átt að leika hann þá hefði ég vitað að hann hafi, þú veist, hann hafi búið að leika þá geti ég aflað mér upplýsingar frá fyrir seríu til þess að svona, ok, mynda mig skoðuna í hvers konar karakter þetta en samt þar ég að koma mitt teika á þennan karakter en það sem út með nýjan karakter þá þarf þú bara að lesa í línunar, þá þarf að lesa í setningar lesa í sambönd og þú þarf að greina sambönd þannig að þú ert í rauninni í sálfræði að greina sambönd og greina hvernig þinn karakter og hvar vandamálin eru og hvernig kringustæðunar í, þú veist, akkur ég að tala svona við þennan en svona við þennan, þú veist, sambandi mitt vont við þennan, já, greinlega, já, ég lesa aðeins neður, já, það mjög vont, ég sé það hér og, þú veist, og svo þurftu líka að lesa eitthvað aðri karakter að tala þig, hvernig þú ert þá ertu að upplifa hvað þú sért ekki við sjálfa þig þú veist, ég kvatvís, skilur, þá get ég ekkit bara veist, aðri sjá mig sem kvatvís ég sé það ekki Dari. Þannig að það mjög fyndi líka að sjá til dæmis alla sem hafa lesið Harry Potter og hort svo Harry Potter og allir undantekningalaust sem hafa lesið Harry Potter ánum sá myndunar, ég sá bara myndunar, ég las ekki bækurnar að þá hérna, þú veist, ég sá bara myndunar og bara, get en þú veist, hérna, þeir sem lá sér bækurnar undan þeir eru búin að gera sér svo ógeðslega mikla skoðanir á öllu og hverju meinsta karakter og þú veist, ég tala við þig og þú veist bara, já, þú veist Ég var svona búin að sjá þetta aðeins öðru í þessu fyrir mér og búin að sjá þetta svona. Þú myndir segja, já, ég alveg ósamlegaður. Ég var búin að sjá þetta svona fyrir mér og með þetta miklu mér Það kreativiti sem þú býr til í hausnum að þegar þú ert að lesa bækur til dæmis. Og svo þú veist, þannig að ég skora á alla að nútið eða nenna, skilur við, að ef þau afla sér einhverju handriti, segjum bara, ef við tökum bara eitthvað eftir Shakespeare. Nei, tökum ekki Shakespeare. Það þú þarft að kunna meta Shakespeare til þess að læra að lesa Shakespeare. Þú veist, það fíla ekki dati Shakespeare. Ég elska Shakespeare í dag. Ég hata hann áður en ég byrja að læra hann. En ef þú veist aðeins hann, þá elskar hann, sko. Og bara hvernig hann skrifar, það mjög flott. En tökum bara eitthvað svona, bara basic. Ef þú reddar eitthvað tíma handriti á okkur bíómynd, áður en þú sé myndina, og þú myndir lesa handritið nokkuð sem yfir og byrja að búa til þína eigin sko, mynd, þú veist, á karakterunum. Bara horfa svo á myndina. Þá getur við séð hvernig einstaklingar koma sinni nálgun á karakterin.
eins og til dæmis bara mjög þekktur, bara Sherlock Holmes er ógeðslega þekkt nafn innan bara sögugeirans og eitthvað, hefur oft verið tekin fyrir og eitthvað, þannig rosalega mikið efni það sem getur, þú veist, sem getur hérna tilengjaðir, en svo tekur hérna Benedict Cumberbatch sem að leikur hérna í Sherlock Holmes seríunum og leikur þetta ógeðslega vel og maður sér að hann að tekka í öll boxin sem að Sherlock Holmes stendur fyrir þann hálf hérna smá einhverfu með svona smá þannig algjört svona idiotsavant bara sér hlutina alveg bara langt á undan öllum er að díla við sína eigin djöfla og þú veist, er mennskur þannig að hann er breyskur þú veist, af því hann er mannvera en á sama tíma þá er hann svo ógeðslega klár og ógeðslega hérna, merkilegu karakter Hversu djúp er þessi vinna fyrir leikara? Tekur þetta með heim bara eins og ég hætti að spyrja, tekur þetta smá með heim hvernig þá? Bara karakterin, skilur Er þetta ég? Já, þetta ég tekið hann með mér heim já, þú veist, þessar pælingar og þessar hérna, þú veist að leika einhverju mynd bara, hérna, þú veist, karakter. Þú talar bara að lesa í handriti og sjá hvernig karakterin og þú ert að móta þennan karakter þú veist, hversu djúpi eru þessi vinna og hversu beggjara spyrunum ertu þarft að vera bara allan sólarhringin sko, það er bara misjan sko, það er náttúrulega að við förum í skóla til þess að læra þessar, þú veist, nálganir og tæknir til þess að kom, þú veist, bara við lærum hvernig við eigum að leika en svo þú veist, þetta endalustar aðferir en svo erum við bara, ok, já, ég fíla þetta úr þessu, já. Þá get ég notað þetta sem hjálpa mér að því raunum verið einu sem leiklistýst að vera sannur á sviði eða í mynd að sína sannar tilfinningar bara á að vera sannur gagvart sjálfur þannig að þegar þú veist að búti kartin eins og segir, já, ég las handritin öll fyrst og var hann að fá heilda myndi við söguna, fyrst byrja ég bara þar, ég reyna bara að fá heilda mynd bara hvað að gerast, þú veist hvernig plottið virkar hvað eru svona flækjur og eitthvað svona og bara var ok, hérna stór sena, hérna sem ég leik í og dari svo fer ég bara í individual senu, þá ég búin að mynda með skoðun og cirka hvernig sambandi mínir við alla karakterna svona, heldur karakterna sem að ég í sambandi við svo reyni ég bara að fara í gegnum ákveðna senur, þú veist eftir áðurna tökum tímabili byrjar fer ég inn í ákveðna senur og svo hittustu líka öll, semst allir leikarnir og leikstjórnir svona, og við ræðum bara fyrir dýpra ofan í söguna, fyrir dýpra ofan í karakterina, bara svona við borðvinnu svo er bara tökuplan og þá fæ ég bara sent, þú veist, þetta er í senna sem við erum að fara að vinna í núna og þá ég bara heima að læra senurnar utan að og er bara að þú veist, að koma með nýtt take og svo kannski bara já, ég myndi kannski orða þetta svona, ég myndi kannski orða þetta eins og öðruvísi og þá fer ég til leikstjórans og svo segi, þú veist, já, ég væri til að orða þetta svona og þá já, ok, tjekkum að því og prófum þetta og ef við fíla og bara höldum við því og þannig að þú veist, en jú, þú tekur þetta vissulega með þér heim, sko, og þetta alveg klálega en þú ert ekkert í karakter heima þér en þú veist þá bara þú veist, ég ekki Kristján, hérna Kristján Bale, sko, hérna sem að ég ekki svona methodleikari, sko hérna, Jim Carrey, hérna já, Jim Carrey það var myndin hennar, hefur séð hennar já, ég sé hennar hún var ekki myndin jú, mennum hún, hún er rugglu en ég myndaði, sko, Daniel Day-Lewis það er umdeildasti methodleikari sem þú getur fundið í bara heiminum þetta er eini einstaklingur sem hafa unnið ég veit ekki, 5 eða 6 Óskarsverðin verið best performance by an actor þetta er eitthvað sem leikarar fá einu sinni sko tvisvar í mestalega en þetta er leikari sem er með 4 eða 5 á bakinu bara því að, þú veist, akademían elskar svona rungin þetta er mjög hættulegt það er mjög hættulegt að koma að fara í method acting og það eru allir mjög meðvitaðir um að í dag að það er rosalega hættulegt en, þú veist, á tímabili method acting er eitthvað þannig að hann fekk hann átti að leika einhvern tímann hefna, ítaskan slátrara, eða svona, þú veist, kjötslátrara, sem að var svona óbeldismæður, elskaði að berjast og eitthvað. Hann bara fóð til Ítalíu og vann í heilt ár að læra bara þessa iðkun. Hann læriði bara að verða, þú veist, hann varð bara hefna, slátrari, var að slátra dýrum og var að skera þeir niður og sér til skemmtunar þá fór hann í slægi á kvöldin, bara alvöru slægi, bara við fólk út á götu, bara á Ítalíu. Áðurinn fór í hlutverki, skilju. Var þetta ekki sem fór með hýðilegt? Heath Ledger, hann fór allt og djúft og hann er jókarinn, það er náttúrulega besta methodaktin sem getur tekið þær sá karakter eða það er bara svo dark en í staðinn þá færiðu mjög honest þú færiðu mjög honest performance og bara besta, eitt besta performance í kvikmyndasögunni er bara Heath Ledger að leika jókarinn, skilur en það er vara við þessu methodaktin já, ég meina þú veist, við sem áhorfendur erum bara, wow, hann sem einstaklingur og manneskja Já. Bara búin að því, sko. Bara á, ég meina, að fara í heilt ár, sko. Já, og það er fleiri sögur sko, miklu fleiri lengri tíma sem fólk hefur tekið. Og nýjasta myndin sem Daniel Day-Lewis er að leika, þá leikur hann kjólasmith, spyrði kjóla. Og hann tók fram í viðtali
að hann hættur að leika, hann þarf aldrei aftur að leika út af því hann búin að finna sitt passion. Hann varð svo heldtekinn hlutverkinu að núna Daniel Day-Lewis að fara tilengja sínu lífi við að búa til kjóla. Ég ekki að ljúga þér. Þannig að þú veist, þetta getur farið heila hring líka. Já, talaði karaktera. Vegan Vignir. Já, vau. Wow. Það maður sem að... Djúr, manni eftir Hamma djúbur, sko. Það var hérna, ég maður þetta var postan vegan í Ísland og eitthvað svona, þetta var ógeðislega að fyndið. Já, fór misvel í fólk á vegan í Ísland. Já, það fór að gera þannig bila, sko. Já. Það er hérna... Og það finnir kartir alltaf, en þú veist, við borðum ekki gras eða blóm og eitthvað, ok. I know, duh, veist, ég að gera grín. En þetta kannski, svolítið, veist, þetta kannski... Góðið að það fyrst að geta grínast að þú einu sinni borðar lítið að kjöti til þessu í dag, ekki? Borða ekkert kjöt. Nei. En ég borða fisk. Já. Og ég bara hætti að borða kjöt í júlí. Já. Og hef bara liðið vel síðan þá, sko. Og ég mæli með því líka. Hver ástæðan, svona? Ég bara, vildi, mér var alltaf illt í maðurum og ég bara, þú veist, ég var búin að prófa fullt af hlutum. Mm. Og þú veist, þetta bara útilokan aðferð líka. Þú ert ekki á lífinum og prófa nýja hluti, sko. Nókvælega. Þú verður að prófa nýja hluti. Taka eitt hlut í einu út úr rútínunni og bæta nýjum við þá fyrst upplýrur svona, já ok, það eru til fleiri vinklar á þessu lífi heldur en bara einmitt 9 to 5 og þú veist, busta törnum að fara svo að skýta að geta og þú veist, verið ykkur svona lokuðum kassa sko. Þeir eru byrja að líða óþægilega nei, þeir eru byrja að líða þægilega að líða aðeins óþægilega aftur í raunni, en þú veist prófa okkur nýtt og svona, já bara, ég var bara í sögumbústu á félaginu sem vegan og, hérna, og við vorum að vesla í matinn og í staðin fyrir að bara vesla tvo sikur á hlutina skilur, hann að fara elda vegamat og ég að fara elda kjötrétt þú veist, þá var ég bara að byrja ég get alveg að geta bara eitthvað grammeti skilur ég þarf að geta að geta kjöt bara, bara splittum kostnaðanum við einn rétt í staðan fyrir að vera með tvo sikur á réttina mega ekkert sens skilur og ég man bara þetta var svona ég vorum að gera burritos, ég borðaði þrjár burritos hefði ég borðað þrjár burritos með kjöti þá væri ég að deyja í maðurum sko. Þá væri ég bara með stein í maðurum en mér leiði bara vel, sko. Ég var bara vel sattur en ég var ekkert illt í maðurum Þannig að ég vil taka viku, tók ég viku, tók ég tvær vikur og byrja bara í litlum skrifum, bara er þetta að virka, já, höldum áfram. Og þetta eins og með ég drekk ekki á 5 ára fresti, þú veist, það teki bara á 5. hvert ár, þá teki ég heilt ár af án áfengis. Mm. Ég var að koma úr þannig ári, þannig að ég datt í þeim árum. Og liggi í þeim, nei. Ég var liggi í, sko. Nei, svo tók ég bara fyrstu helgina eftir árum og þá bara fór inn í bæ að djamma og upplifði bara svona, já, ok, ég þarf þetta ekki. Nei. Þú veist, ég bara, þetta ekki, þetta bara nákvæmlega eins og ég skildi við það. Bara, ég þarf þetta ekki, sko. Þannig, ég meðvitaðari núna að, þú veist, ég þarf ekki að haldi áfengi til þess að vera sósíal, ég þarf ekki að haldi áfengi til þess að hitta vini mína, ég veist, ég get gert aðra hluti. En þetta bara hluti sem ég áttaði maður sjálfur með því að taka það út úr rútinni. Þannig að lærdómurinn felst í því að fara alla leið og fá kannski aðra sýn á hlutina heldur en ef þú ferð eitthvað svona hálfa leið. Já, en gera það í mjög litlum skrefum. Já. Af því að ef þú ætlar að vera bara búin að vera kjöta þetta í öll þín ár og taka svo veganuar þú veist þú getur glemt því að þú setja að fara að döga hálfa mánuði sko ég held sig að það eru bara búin að setja þetta er bara ofkrefjandi það verður þetta bara farið bara einhvern fíða og hættir við þetta og þú ætlar að taka svona allt sem er vinsælt núna í janúar ætlar að fara að gera allt ætlar að fara að rífa sig tvær ræðingur á dag taka veganuar huglega á mótnana, jóka á miðvikudum ég bara hættur að kvíða fyrir svona ákvörðunartöku ég bara veit, þú veist, já, ég þarf að grenna mig núna en ég ætla ekki að gera það á morgun Nei. Ég veit bara að það tekur tíma og ég veit bara að ég ætla að gera það í litlum skrefum þannig að Nei. Fyrsta sem ég ætla að breyta, mataræði bara aðeins að byrja að breyta því, hægt og rólega svo ætla ég að byrja að koma æfingunum inn í þetta Nákvæmlega. Og svo þegar mataræði bara komið í autopilot þá getur þú veist þá fer ég að vinna meira í æfingunum þegar þær eru komin í autopilot þá getur ég fara einmitt að leita lengra nákvæmlega sem um rættina að lítil skref verða að stórum breytingum sko. Algjörlega ég hef oft brennt með því að fara all in bara vakna daginn eftir og það bara, þú veist, ég vakna sex og það bara kreatín og protein shake og þú veist, eitthvað bara eitthvað boost og fara svo í ræktina og þú veist, svitnaði raskatið og fara svo í gufu og fara svo í lífi og borða túnfisk og kotaselu og þú veist, og svo bara netur og vera bara skjálfandi því líka minn bara hvað ertu að gera, skilur við, og vera svo bara er að harka þetta að mér, og þú veist, missa fullt af kílóum hætta svo í prógraminu og bara fá þau 10 svo hraðar í bakið, sko að því það líka nátengt, held ég þessu, þá ertu fallin, sko og þá ertu þá gefstu upp leið og þú frestast í einn nammi allt eða ekki tökstunni, sko Og leiðu ert að taka allan gegn, það mátti ekki gera orðan að þannig, banna, ég má ekki fá mér nammi, ég má ekki gera þetta, ég má ekki gera hitt.
En það ógeðslega einfalt að taka einn hlut í einu Já. Og taka bara viku. Þú veist, ef þú ert bara að taka viku, þú segir bara að taka viku, en ekki segja bara viku, svo bara búið. Mm. Hugsa þetta frekar þannig, ég ætla að prófa þetta í viku, mm. sjá hvað þetta hefur á, virkilega, hvað þetta hefur, hvernig áhrif þetta hefur á mig. Mm. Og þú veist, svo bara, heyrðu þetta, hefur góðar áhrif á mig. Ok, þá getur ég kannski minka sigurinn. Mm. Þú veist, ef við erum að taka, tala sigur, skilur, mm. bara tek sigurinn út, þú veist, þá bara... Já, sigur hefur bara góð áhrif á mig eða þú veist, í slæm áhrif á mig þarna og þú veist, betri áhrif á mig þarna og þú veist, já, ok. Þannig að þú veist, ég ætla líka bara ef ég fyrir á matabrókum, ég ætla að leiða mig bara að sökum helgar og mm. þú veist, borða óholt og svona, hafa það næs. Því til lengri tíma, þá þess aðferð að fara að veita miklu betri niðurstöðu í því sem þú vilt ná, staðan fyrir að myndi taka allt í gegn og vilja að fá þess að skyndilega sem allir vilja fá, skilur. Þessi eina pilla sem er að fara að bjarga öllu, sko. 100% sko. En líka að hugsa að það þarf að taka allt í gegn. Þá ertu með einhverja fyrirfram ákveðna sýn á að það verði þá allt í góðu, eða skilur við að já. Og kannski er það ekki þannig. Kannski verður ekki hamingjusamur þegar þú ferð á vegan keto, skilur við hvað þið. En þú er búin að ákveða fyrirfram að þetta er leiðin í staðinn fyrir að segja eins og þú segir, ég ætla að prúfa viku, ég ætla að sjá hvað þetta gerir fyrir mig og ef þetta er gott fyrir mig, þá mögulega held ég áfram eða tek eitthvað úr þessu. Já. Í staðinn fyrir að ákveða, þetta er rétta leiðin, ég ætla að fara hana og ef ég klikka þá er ég fallin. Ég verð að fara. Herri. Já, bara, ég er góð venja að þegar podcastinu, þar síðast vorum við Arna Péturs Já. Og hann sagði bara, ég þarf að pissa þannig að við slúktum þessu bara og ég meðan Dóri Dina slúkta þessu svona líka þannig að það er bara fínt, þannig að þú slúktar þessu bara þannig. Ég segi bara, takk fyrir að gera svona góða hluti út í samfélaginu það miðla þinn reynslu til einstaklingar sem vonandi bara hagnast að því og úrst bara gera mjög góða hluti, góð fyrirmynd þannig að ég bara takk fyrir að gefa tími að koma að spjalla við ykkur og bara gangi vel í framhaldinu bara mesta mál takk hérlega fyrir já, takk sem leis þessi þáttu verið búin ná og hsl.is afsláttakóðin fyrir 25% afslátt er millivegurinn geðvikt